Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha resintu Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili, hodi transmite ba ita-boot sira kona-ba eventu Dili Internasionál Maratona tinan 2026, ho nia tema maka Hadomi Ita-nia Ai-laran Sira no mós Balada Fuik Sira. Eventu ne'e organiza husi Prezidénsia Repúblika, servisu hamutuk ho governu, Federasaun Atletizmu no mós patrosinadór sira hodi harame eventu ne'e iha Dili, Timor-Leste. Maluk sira, ba tinan ida-ne'e, Prezidente Repúblika servisu hamutuk ho governu no mós Federasaun Atletizmu realiza programa oioin ho hanaran Semana Matak, hodi realiza eventu internasionál ne'e. Maluk sira, eventu internasionál ne'e ho nia kategoria hamutuk haat maka full maratona ho kilómetru 42, ne'ebé hahú husi Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili, sei to'o iha Dolok Oan, nune'e volta husi Dolok Oan, sei to'o fali iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili. Iha mós meia kilómetru ho nia rute hanesan, ne'ebé hahú husi Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili, sei to'o iha área Dolok Oan, no kontinua fila mai garis finish ka garis finál nian iha Palásiu Prezidensiál Dili. Nune'e mós sei iha kilómetru 10 ne'ebé hanaran eventu para atletizmu, ne'ebé eventu espesiál ba atleta ho sira-nia kondisaun espesiál, ho kilómetru 10 ne'ebé hahú husi Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili, sei volta iha área Tasi Ibun, Portu Dili, kontinua Largo Lecidere, no Bidau Santa Ana, sei volta mai, tama iha área Bebora Dili, no finish iha Palásiu Prezidensiál Dili. Ikusliu maka ho kilómetru 5, ne'ebé hanaran Run Fun, ne'ebé partisipa másimu husi ita-nia komunidade sira, ne'e ho nia rute maka start husi Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili, sei liu ba área Fatuhada, no fila hikas husi área Fatuhada, volta iha área Tasi Ibun, kontinua ba iha Tais Market, Bebora, no fila hikas mai iha garis finish iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili. Maluk sira, eventu ne'e ba tinan ida-ne'e ho nia orsamentu hamutuk rihun 400 resin, ne'ebé apoiu husi Prezidente Repúblika, governu no mós patrosinadór sira ba realiza eventu internasionál ne'e. Eventu internasionál ne'e ho nia tema maka atu promove saúde ne'ebé saudavel, promove Timor-Leste ba mundu internasionál, promove atleta timoroan sira atu bele kompete iha nivel internasionál, hamorik imajen Timor-Leste iha mundu internasionál, promove ekonomia lokál no mós sira seluk tan. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak hodi realiza eventu ne'e, governu servisu hamutuk Palásiu Prezidensiál Timor-Leste realiza programa Semana Matak durante semana ida. Hanesan ita hotu akompaña, iha loron hirak liubá governu organiza kuda ai-oan hodi prezerva ita-nia ai-laran sira no mós balada fuik sira ne'ebé hala'o iha Palásiu Lahane Dili. Depois kontinua ho serimónia semináriu kona-ba ekonomia matak, iha mós divertimentu, expo fotografia, expo ba produtu lokál sira ne'ebé realiza iha arredores Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak eventu ne'e hanesan na'in maka Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili. Hanesan ita hotu akompaña tuir dadus katak iha tinan 2010, Prezidente Repúblika José Ramos Horta maka inisia ka hahú programa ne'e iha tinan 2010 liubá, no daudaun ne'e tama ona iha edisaun 10. Eventu ba tinan ida-ne'e, ba manán-na'in sira sei hetan prémiu hanesan orsamentu no mós piala ne'ebé bainhira sira konsege kompete hodi manán iha eventu ida-ne'e. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña eventu ka kompetisaun Dili Internasionál Maratona ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Tuir oráriu katak ba dahuluk nian sei hahú kedas ho kompetisaun ho kilómetru 42, ne'ebé sei hahú iha oras tuku 5 liu minutu 30, depois iha oras tuku 5 liu minutu 40, kontinua kedas ho meia maratona ho nia distánsia kilómetru 21. Tuirmai kontinua kedas ho eventu para-atletizmu ho nia distánsia kilómetru 10, no ikus maka korrida ho distánsia kilómetru 5 ka fun run. Atu labele lakon oportunidade ba eventu ne'e, tuirmai maluk sira nafatin asiste programa live streaming Ajénsia Tatoli nian iha kanál Facebook no mós YouTube ba edisaun ohin nian, ne'ebé hetan mós apoiu husi RTTL EP. 15 minutes, 5:45, we're taking half marathon, 21 kilometers. Yeah, so ladies and gentlemen, right now we are just focused, very focusing for the full marathon competition for the Dili International Marathon 2026. Ya, dala ida tan ami konvida nafatin membru governu, mós ba sira ne'ebé agora seidauk iha ne'e, halo favór, ita-nia na'i-ulun sira bele akompaña mós ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, atu hela minutu 4, ita sei hahú loke hahú husi start line nian. Ba ekipa prezidente federasaun mós, ami konvida atu nune'e bele akompaña mós. Mós ba diretores federasaun sira-nian hotu, halo favór, bele hola fatin mós iha oin. Bele hola fatin iha oin. Almost there, ladies and gentlemen. Make some noise, everyone! Hello, Timor-Leste! Yeah, especially for those who just arrived, especially for full marathon with the 42 kilometers. If you just arrived, please come join us in the first line, in the first line for the full marathon. Atensaun, ita hela 1 minutu de'it. Atensaun, atensaun. Hela 1 minutu ba full marathon. Ha'u sei konta. Sua Exelénsia, Ministru Juventude e Desportu, prezensa ona iha ita-nia klaran. Agora iha ne'e. Atensaun, ho konta, labele dudu malu, labele dudu malu. Distánsia 42 kilómetrus. Prontu ka lae? Oke. Ami konta, ita halo drill tiha. Ida, tolu, rua, ida. Três, dois, um. Tiga, dua, satu. I depois satu sai ona. Ne'e ka, bandeira ita-nia artista na'in-tolu husi Indonézia, akompaña ho Na'i Prezidente da Repúblika, Prezidente Asia Atlétiku nian, ho ita-nia korpu diplomátiku, ita-nia ministru sira hotu prezensa iha ne'e, atu asiste ida-ne'e. Toma atensaun. Obrigadu. Agora ita tama ona. Atensaun. Ya. Perhatikan, perhatikan. We will start from the three, two, one. So please make sure, listen carefully. We're gonna start from three, two, one. Tiga, dua, satu. Ita ofisiál. Let's go! Good luck, everyone! Full marathon Good luck to you! 2026. Good luck to all the athletes! Tuirmai, meia maratona. Right. Now we're moving back to the half marathon, so please come and stand by. Ya, no mós tuir kedas ami konvida half marathon athletes. Drum band, now. Lai. Ba half marathon ita rona lai. Ya, ne'ebé diresaun no mós maluk sira hotu-hotu, ita fiar katak ita-nia atleta sira husi half marathon nian exciting tebetebes atu bele kompete iha 15 minutus tuirmai. Okay. Ya, ne'ebé ita husik ona ita-nia atleta sira ba iha full marathon nian, ne'ebé mak konsege, oh my gosh, na'in ida foin ba, la buat ida. Ya, duni, duni, duni. Dala ida tan, se karik ita-boot sira uza tan, favór loke antes, sai husi sistema ida-ne'e, orsida sistema sei deteta. Ne'ebé favór ida, timers tenke antes. Ya, good luck to all of you. No mós, ya, 15 minutus tan. Com calma, maibé still be ready. Espera katak bele hetan sorte di'ak ba imi hotu. Good luck to all of the countries. Di'ak, kolega sira, bele muda tan ba kotuk. Okay, please. Back forward, back forward a little bit, back forward. Back forward, back forward. Make sure don't touch the line. Ita sei haree mós oras ne'ebé mak oras daudaun iha start line nian. Dala ruma ita-nia telemóvel dala ruma foin 5:31, maibé husi start line nian ne'e mak kompletu liután. Ida-ne'e mak di'ak liután, tanba settingan di'ak loos ona. Ya, agora daudaun 5:33. Okay, so the start for half marathon, yeah, is gonna be raise the flag by our president of Asian Athletics and our president and our Miss of Youth and Sport. So once again, for the half marathon, will be start the flag by His Excellency President Republic Democratic of Timor-Leste, accompanied with the President of Asian Athletics, and also accompanied with the Minister Youth, Sport, Arts and Culture. Ya, ba iha half marathon nian, sei foti bandeira diretamente husi ita-nia Sua Exelénsia Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Doutór José Ramos Horta, hamutuk ho Prezidente Asia Atletik, ne'ebé marka mós prezensa, hamutuk ho Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte no mós Kultura. Ya. Relax. Atleta sira, imi prontu ka lae? Are you guys ready? Ready. Are you guys ready? Once again, are you guys ready? Wow, okay. Be Ya, no mós ba atleta hirak ne'ebé mak mai tarde, ita sei iha tempu atu bele joining agora. Dala tan, ba half marathon nian, ne'ebé mak mai tarde, ka sei iha parking area hela, ami konvida ita-boot sira atu bele joining nafatin iha ne'e, tanba ita sei iha tempu. Yes, we still have 10 more minutes. Don't be nervous. Just keep calm, take a breath. Take a breath and keep calm. We still have 10 more minutes to start. One more time, we would like to invite maybe you guys coming late. We still have time to joining us in the half marathon. Yeah. Ya. Ne'ebé maluk sira hotu-hotu, ita hotu fó ita-nia basa liman maka'as ba atleta sira hotu-hotu. Basa liman maka'as ema hotu. Ya. Yeah, once again, for the Dili International Marathon 2026, participate also from United States of America, Poland, China, Nigeria, Thailand, Morocco, Germany, Vietnam, Indonesia, Australia, England, Portugal, and Trinidad, especially Timor-Leste. Yeah, almost there, almost there. Now, 5:36. We will start the half marathon at 5:45. Once again, for the half marathon, for those who just arrived, please come join us. We are about to start. 3 more minutes. 3 more minutes about to start. If you want to turn on your timer, you may turn it now before the system detect. All right. Okay. Ya, tanba ne'e maluk sira hotu-hotu. Ita haree ba tempu mós. Fiar katak komisaun sira mós prontu, atleta sira prontu ona, tanba ne'e iha segundu balu tan ita sei hahú. Tanba ne'e entrega mikrofone ba ne'ebé mak sei sura, ka countdown. Iha parte oin nian. All right, ladies and gentlemen. Atensaun. Atensaun, atensaun. Agora ita tuirmai atu hi'it bandeira. Ita-nia prezidente Ásia Athletic akompaña ho Na'i Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Señór Ministru Juventude e Desportu, ho ita-nia ministru sira seluk, ita-nia korpus diplomátikus, ho ita-nia artista hosi Indonézia, agora akompaña atu hi'it bandeira ba meia maratona. Rona hali di'ak, rona hali di'ak, rona hali di'ak. Atensaun, distánsia dook. Three, two, one. 1 kilometer. One. We are back. Malaysia, United States of America. Atensaun, tuir fali mai Paralímpiku. Tuirmai atleta ema ho defisiénsia. Agora, a seguinte, tuirmai ita-nia atleta ema Paralímpiku sira. Paralímpiku sira. Halo favór, la'o neineik mai iha fatin start. We are about for the Paralympic. Ya, dala ida tan, ami mós hakarak informa nafatin ba hotu katak, ba manán-na'in sira kada kategoria. Katak, ita mós konta mós Timor-Leste nian ba full marathon, marathon, no mós Paralympics nian. Nune'e ita sei konta ba kategoria internasionál nian. Ya, No mós daudaun ne'e maluk sira hotu-hotu, ita haree mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak mai ho nesesidade espesiál, sira kompete iha kategoria para maratona nian. Ne'ebé mak prontu ona iha ne'e. No mós barak husi sira mak sempre reprezenta Timor, kompete iha nasaun seluk. No mós sempre lori medalla mai Timor-Leste. Ya, ha'u-nia maun mana sira, prontu hotu ona. Ita sei haree tan, ita-boot sira bele relax tan lai. Okay, still be there. No worries. Ya, ba maun. Tanba ne'e dala ida tan ita hato'o ita-nia agradesimentu tebetebes ba Na'i Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta, ba iha ida-idak osan-mean ida-ne'e, ida-idak murak ida-ne'e, ne'ebé mak ba iha tinan 2026, ita tama ona ba iha sesaun ba dala 10 nian, Dili International Marathon. Ita liu ona ekipa boot rua, ya, full marathon, mós half marathon. Ba alin sira. Oh, Domingos. Domingos, halo favór mai, Domingos. Domingos, Domingos. Atensaun ba atletas paralímpikus. Toma atensaun, rona hela didi'ak, rona hela didi'ak. Ita-boot sira-nia rute, sai husi ne'e, husi oin ne'e ba 200 metros, fila mai, liman loos, mai fali 100 metros, fila ba liman karuk, liu husi Ministériu Finansas nia oin, i depois to'o iha tasi-ibun, fila ba liman loos, liu husi Igreja Motael nia oin, liu husi Sporting nia oin, Palásiu Governu nia oin, i depois liu husi B.J. Habibie, ponte B.J. Habibie, i depois ba to'o Meteau to'o iha Califórnia, iha ne'ebá, iha ne'ebá, fila. Rona ka lae? Komprende ona? Fila fali mai, liu husi ponte B.J. Habibie, liu husi Palásiu Governu nia oin, i depois liu husi Hotel Timor nia oin, imediata mai tama iha ne'e kompleta 10 kilómetru. Komprende ona, alin sira, atleta sira? Para labele la'o sala dalan. Kuandu la'o sala dalan, maka bele hetan deskualifikasaun. Presiza esplika tan, komprende ona? Ha? Ha'u esplika neineik, ha'u la'o ida. Primeiru, sai husi ne'e, husi ne'e ba 200 metros, ita fila mai liman loos. Labele tun fali ba ne'ebá, eh? Ne'e ka? Labele tun fali kampu alor. Fila fali mai, to'o iha uitoan ne'e, tun ba tenke liu husi Ministériu Finansas nia oin. To'o iha tasi-ibun, fila ba liman karuk. Liu husi hotel, liu husi Igreja Motael nia oin, liu husi Sporting nia oin, liu husi Palásiu Governu nia oin, liu husi Ministériu Juventude i Desportu nia oin, liu husi ponte B.J. Habibie, i depois to'o iha Califórnia, fila iha Hotel Califórnia, ita-nia júri sira, ita-nia voluntáriu sira ne'e ajuda ita-boot sira para haruka imi fila fali mai, i mai tenke halai, liu fali hosi rota ne'ebé mak hanesan, B.J. Habibie, Ministériu Juventude i Desportu nia oin, Palásiu Governu nia oin, Hotel Timor nia oin, Tugu Pramuka, tama mai remata iha Palásiu Prezidente nia oin. Komprende? Oke. Ita sei hein 6 horas, ita sei 15 minutos, sei bele halo warming up. Ya, di'ak sira, dala ida tan ita nafatin hato'o ita-nia agradese wa'in tebetebes ba sponsorship sira hotu-hotu, ka ita-nia patrosinadór sira. Ne'ebé ita-nia golden sponsor, ne'ebé maka apoiu tebetebes ita-nia Dili International Marathon ba tinan ida-ne'e nian, mak European Union ka União Europeia, nu'udar gold sponsor, ita mós iha silver sponsor, BRI Timor-Leste no mós Telemor. Iha official water supplier, Beleste, ita mós iha bronze sponsors, ELM, Aero Dili, Sadia, Toyota Auto Timor-Leste, Cimento Con, Country Choice, Circle R, Pax, BNU Timor-Leste, Pegadaian Timor-Leste, Embaixada de Portugal Dili, no mós Timor Plaza. Waste Management and Recycling Partner, iha Caltech Environmental. Ita mós iha Event Partners, Air North, Batik, Palm Spring Hotel, Hotel Timor, East Timor Trading, Instant Shop, Snaem, Cruz Vermelha de Timor-Leste, JRH, ka JRH Resilience Fund, Permatil, National Critical Care and Trauma Response Center, KTP Automobile, Sonic Effect, The Timing Guys. Maluk sira, hanesan ohin ita asiste ona abertura ba kompetisaun Dili International Maratona ba tinan 2026 nian, ne'ebé hala'o iha resintu Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili, ho nia rute maka ohin hanesan ami informa ba ita-boot sira. Ba edisaun 10 tinan ida-ne'e, ba 2026 nian ne'e, iha kategoria hamutuk haat, full maratona ho nia distánsia kilómetru 42, ne'ebé hahú husi Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili, kontinua ba iha Aitarak Laran Dili, Bairru Grilus, Ponte B.J. Habibie, Metiaut, kontinua ba iha Cristo Rei no Dolok Oan, no kontinua volta fila no ikus liu maka iha garis finish iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili. Iha mós meia kategoria ho nia distánsia kilómetru 21, ne'ebé ho nia rute kuaze atu hanesan ho distánsia full maratona nian, ho distánsia kilómetru 42. Ba tinan ida-ne'e iha mós eventu para-atletizmu ba sidadaun sira ho kondisaun espesiál sira, ho distánsia kilómetru 10, ho nia rute maka hahú husi Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili, Fatuhada, tama iha Palapasu, kontinua Tais Market, Largo Lecidere, ba iha Bidau Santana Dili, no volta mai iha área Bebora, no finál iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pite, Dili. No ikus liu maka fun run ho nia distánsia kilómetru 5, ne'ebé ne'e hetan partisipasaun másimu husi atleta timoroan no mós internasionál, no mós komunidade sira ne'ebé iha interese atu hahú, atu bele kompete iha kompetisaun ne'e. Tanba ne'e maluk sira, hanesan ita haree iha ekran ne'ebá, iha kompetisaun iha full maratona nian, iha atleta ida maka daudaun ne'e hetan akompañamentu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, servisu tránzitu nian, ne'ebé hanesan ita haree iha ekran ne'ebá, nia halai ona ho distánsia dook husi ninia kolega sira ka atleta sira seluk iha eventu Dili Internasionál Maratona. Hanesan maluk sira, ita hotu hatene katak Dili Internasionál Maratona ba tinan 2026 nian organiza ka na'in ba programa ka eventu ne'e maka Xefe Estadu José Ramos Horta ho ekipa tomak, ne'ebé servisu hamutuk ho governu, tantu Primeiru-Ministru, Gabinete Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, no mós liña ministeriál, hotu iha nonu governu nian. Iha mós Federasaun Atletizmu no patrosinadór sira hanesan BRI, Telemor, no mós sira seluk tan ne'ebé fó apoiu maka'as ba iha Dili Internasionál Maratona tinan 2026 ho nia tema ba tinan ida-ne'e importante tebes maka hadomi ita-nia ai-laran sira no mós balada fuik sira. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita sei akompaña eventu ho nia kategoria tuirmai ho distánsia kilómetru 10. Maibé espíritu desportivu nian nafatin mós iha fuan, tanba ita fiar katak la'ós de'it promove atu hetan de'it prezente sira, maibé benefísiu mós ba ita-nia saúde. Atensaun, atensaun ba alin sira Paralímpikus. Tanba imi to'o iha Kalifórnia, imi sei simu sinál ida, tara ba imi-nia kakorok. Rona ka lae? Para labele iha ne'e bá fila fali hotel Timor, entaun imi tama mai deskualifikasaun. Rona ka lae? Rona halo didi'ak, to'o mete out, bá simu tali ida, ho xave iha ne'ebá, tara ba imi-nia kakorok, fila fali mai. Entaun ne'e para hatene katak imi halai kompleta 10 kilómetru. Atensaun. Kalifórnia, ita-nia júri, ita-nia voluntáriu, standby iha ne'ebá. Obrigadu. Hela tan minutu 6, ita atu hahú ba ita-nia maun-alin sira, biin sira, ba iha para-maraton nian. Tanba ne'e ita-nia basa liman maka'as lai ba atleta para-maraton sira, maka'as. Paralímpik para atleta. Oke, Paralímpik sira. Tanba iha minutu 6 tan, ne'ebé bele book an, hamanas ita-boot sira-nia ain, liman, imi espesiál tebetebes, tanba ne'e maka influencer na'in-tolu, oras daudaun iha ita-boot sira-nia klaran, para ita-boot sira bele semangat liután, semangat ka lae? Wow! Ya, dala tan Dirce, ida-ne'e mak ita-nia maluk sira hotu-hotu, ne'ebé prontu ona atu kompete iha kategoria Paralímpik. Dirce, karik tinan oin ita mós bele halai, ya? Bele, ita bele join iha full marathon. Paralímpik ne'e sira-nia distánsia 10 kilómetru. Sin. Ya, ne'ebé sira sei hadau malu para mate, se la'ós mak sei sai nu'udar vensedór. Primeiru lugar, segundu lugar, terseiru lugar. Ya, ita mós sei nafatin tau iha kategoria rua, kategoria feto no kategoria mane. Primeiru lugar to'o terseiru lugar, ba iha feto, nune'e mós ba mane. Ya, apresia dala tan, apresia tebetebes ba ita-nia atleta Paralímpik sira-ne'e, tanba sira mós sempre reprezenta nasaun Timor-Leste iha rai-liur, no mós sempre manán iha ne'ebá, naran boot, foti Timor nia naran iha nasaun seluk, no mós ba mundu tomak. Ya, espesialmente iha ne'e mós sei nafatin kompete mak maun Teófilo Freitas. nu'udar motivadór mós. Nia mós prepara an hela hamutuk ho ekipa atu semo ba nasaun Japaun iha tempu badak. Ya, ita nafatin hato'o ita-nia orasaun ba Aman Maromak, atu nune'e maun Teofilio bele ba Japaun mós bele hodi tan medalla sira mai Timor. Sempre reprezenta Timor, liuhusi sira-nia esforsu, bele hamorin Timor-Leste mós iha mundu. Wow, reprezenta ita hotu. Reprezenta ita hotu. Almost there. Almost there. Oke. No mós ba ekipa média sira, karik ita-boot sira bele muda uitoan. Ba sorin-sorin di'ak liután. Pay attention to all of the media team. Media team. Ya, no mós hela minutu 3 tan ita sei foti bandeira start nian. Maibé nafatin avizu mós ba ita-nia partisipante sira ba iha fun run. Halo favór bele prepara ita-boot sira-nia an iha kotuk ne'ebá. Aleinde ba dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ita sei haree loos, sé loos mak sai hanesan vensedór. Tanba ne'e ita-nia eventu ida-ne'e mós sei remata iha 1 hora lokraik, maibé ita sei kontinua ba iha kalan nian, hahú husi tuku 4. Ne'ebé fiar katak orsida ita sei anúnsiu mós ba manán-na'in sira, no sira mós sei simu prezente ne'ebé maka preparadu ona. Ya, iha tuku 8 dadeer-saan ida-ne'e, hafoin ida ita-nia partisipante ba iha fun run nia fila, ita sei iha mós atividade dada rifa ka door prize. No mós ita mós sei iha jogu tradisionál sira, iha parte desportu nian. Falta tan 2 minutos. Almost there. Ya, maluk sira hotu-hotu, orgullu boot. La kleur tan, iha minutu 2 tan ita sei hahú ba ita-nia pra-Olímpiku sira. Ne'ebé mak prontu ona iha ne'e. Sira mós la pasiénsia loos ona, ain komesa katar ona. Loos ka lae? Ya, ne'ebé prepara an didi'ak ba orasaun iha laran, no mós ami hotu iha liur, nu'udar supporter, nafatin hato'o orasaun atu nune'e bele halai ho di'ak, no mós bele fila fali mai iha finish line ho rezultadu ne'ebé mak di'ak. Ya, minutu 1 tan. Ya, ita-nia bandeira sei hi'it husi ita-nia Sua Exelénsia VPM. Hamutuk ho Señora Rosa Mota. Ita-nia Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru, Señór Francisco Alvaro Dili Hage, hamutuk ho ita iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e. Sei akompaña Mana Rosa Mota, Sua Exelénsia Señór Ministru Juventude no Desportu, atu hi'it bandeira start. Orsida Mana Rosa Mota mak sei hi'it bandeira, akompaña ho ita-nia Na'i Prezidente, Prezidente AJTT, ho ministru sira hotu-hotu, ne'ebé mak alin sira, atensaun. Atensaun! Três, dois, um! Ita basa liman maka'as ba iha Paralympics nian. Ya. Ami konvida fila fali Sua Exelénsia sira atu bele fila fali ba fatin. Please take your time one more time. Please back to your seat while we're still waiting for the fun run at 7 a.m. Ba Sua Exelénsias, konvidadu sira hotu, ami konvida ita-boot sira, halo favór, bele fila fali ba fatin, tanba ita sei hein tan 1 hora ba iha fun run nian. Yeah, keep calm, stay relaxed, because for the next one, we still have the another team for the fun run. Dili International Marathon 2026! 2026! Oke, ami konvida mós ba mana Mana Liliana. Liliana, atu bele organiza hela fun run. Dala tan, ami konvida mana Liliana atu bele hakat mai iha start line nian. Ekipa média atu halo entrevista ou Oke, ba mana Liliana, halo favór, bele hakat mai iha line start nian ne'e, para ita bele organiza oinsá atu fó door prize. Liuliu ba númeru kupon nian, númeru kupon. Oke. Ami konvida mana Liliana atu nune'e bele lori hela númeru kupon ba door prize. Depois, ba sira ne'ebé orsida partisipa iha fun run, ita labele fó ba ema hotu de'it, maibé ba sira ne'ebé maka atu partisipa iha fun run, sira mak iha direitu ba iha númeru kupon nian. Depois, se fila husi fun run, ita sei hahú dada rifa. Ya, dala tan ami konvida mana Liliana atu bele lori hela númeru door prize nian mai. Sorteiu nian. No mós ba partisipante fun run nian, labele tama mai la iha start line, tanba ita sei fahe lai, atu nune'e númeru labele dobru. Loos. Ba ema sira ne'ebé mak la partisipa iha fun run, imi sei la hetan númeru kupon. Só de'it ba sira ne'ebé maka orsida partisipa fun run, ita-boot sira lori númeru kupon, númeru iha rua. Ida ba ita-boot sira, ida ita tau iha kaixa mamuk. Nune'e númeru ne'ebé mak imi rai, labele halo lakon. Se imi halo lakon orsida imi-nia númeru sai, imi sei la hetan prezente ida-ne'e. Ya, tanba ne'e dala tan ami konvida mana Liliana, karik ita-boot iha ne'e ona, bele hi'it liman karik. Tanba ema barak loos, no mós ita-nia partisipante balu ne'ebé mak husu hela kona-ba númeru sorteiu nian. Ya, tanba ita hatene katak fun run nia kuantidade barak tebetebes, ne'ebé favór ida, husu ba parte komisaun organizadora, mana Liliana, bele lori hela númeru kupon ne'e, bele hakat kedas mai iha line, para ita bele fahe ona hodi alin sira bele hakat mai iha start line nian. Yeah, once again, for those who participate in the fun run, we have a door prize special for you. For the fun run, you will get a number, one number for you, you must keep it, and one number to put in the box. During return back, we will do the raffle draw. For those number is coming, you will get a door prize from the committee organizing, such as motorbike, you will have a refrigerator, we also have a rice cooker and other things. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona eventu Dili Internasionál Maratona ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Ho nia kategoria haat, maka full maratona, meia maratona, maratona ba para atletizmu ho distánsia kilómetru 10, no ikus liu maka run fun. Ne'ebé maioria partisipa husi ita-nia komunidade no mós atleta sira. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona iha kategoria tolu konsege hala'o ona. No daudaun ne'e preparasaun ba eventu ida ikus liu nian maka run fun. Maluk sira, tanba ne'e atu hatene kona-ba eventu ida ne'ebé daudaun ne'e la'o iha ne'e, ha'u sei halo entrevista ho Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Señór Afrânio Xavier. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, dadeer-saan kmanek. Señór Prezidente, bele relata uitoan kona-ba atividade jerál ne'ebé ohin dadeer-saan hahú ona abertura no atleta lubuk ida hahú halo ona kompetisaun hanesan husi kategoria kilómetru 42, 21 no kilómetru 10 nian konsege liu ona. Iya. Ita hatene katak ita-nia preparasaun ho tempu ne'ebé naruk komesa Janeiru mai to'o agora. Ohin nia atitude mak ohin akontese, ita-boot hatene katak ohin Dili Marathon ofisialmente, hosi Na'i Prezidente, Prezidente Komisaun, Prezidente Asia Athletic, ita-nia ministru hotu-hotu prezensa iha ne'e, hi'it bandeira ba primeiru ba full maratona, tuir fali mai meia maratona, tuir fali mai 10 kilómetrus ba ema ho defisiénsia, i depois orsida tuku 7 sei komesa fun run ba ema hotu-hotu. Tanba ida-ne'e mak ohin prezensa ida ohin ne'e, Dili Marathon nia tinan ne'e diferensa boot ho tinan kotuk ba. Tanba ida-ne'e mak ita orgullu tebes, ita espera, ita hotu reza para ita-nia atleta, partisipasaun husi nasaun, liuliu ba atleta mai husi República People of China, i depois mai husi Repúblika Indonézia nian, mai husi Austrália, i mai husi Malaysia, Singapura, sira hotu ohin iha ne'e, ita espera katak ita-nia seguransa, polísia, ita-nia voluntarizmu sira, ita-nia júri sira, ohin ne'e forsa, hasai forsa hotu-hotu, atu ohin nusá bele garantia katak Dili Marathon, ita reza ba Maromak nia tulun, para labele asidente ruma, i to'o orsida saida mak akontese buat hotu la'o tuir ita hotu nia hakarak, tuir Maromak nia tulun mai ita hotu. Ita ida-ne'e. Prezidente, husi kategoria tolu hanesan ohin ita akompaña liu ona, no daudaun ne'e preparasaun ba ida kategoria ida run fun ikus liu ne'e. Husi dadus ne'ebé komisaun organizadora hetan, husi rejistrasaun ne'ebé iha ne'e totál atleta hira maka konsege rejista iha kategoria haat ne'e? Loos. Primeiru full marathon, 65 pessoas. I depois meia maratona, 480 e tal. Meia maratona, tantu feto, tantu mane. I depois ba defisiénsia, 60 e tal, 60 e tal pessoas. Tanba aumenta tan, aumenta tan sira 60 pessoas. I depois fun run la iha limitasaun. Fun run sei hahú orsida, agora ita sei depois mak tama iha oras 6 e 8 minutos. Ita sei hela tan minutu balu. Depois ita sei komesa fun run. Tanba ida-ne'e maka iha klasifikasaun full marathon sira sei komesa iha tuku hira, tuku 5 liu minutu 30, i depois tuir fali a seguinte mak meia maratona, meia maratona partisipante barak liu, ita kompara ho full marathon. Tanba full marathon ne'e só ba atleta ne'ebé mak treinadu. Kuandu ema bá profisionál, ema baibain ne'e labele tuir. Tanba ne'e distánsia 42 quilómetros vírgula 195 metros. Tanba ida-ne'e, se ita la treinu, depende ba ita-nia atleta, para atleta ekipa nasionál ou atleta partisipante, atleta internasionál. Tanba Dili Marathon, ohin mós ita tenke orgullu, prezensa mós ita-nia prezidente Asia Athletic, hamutuk ho ita-nia ministériu sira, liuliu vise-prezidente maun Chico Kalbuadi, nia hanesan prezidente komisaun, nia fó atensaun tebes, ajuda Na'i Prezidente da Repúblika, ajuda ami hotu-hotu komisaun federasaun, i nune'e ohin bele buat hotu la'o bele susesu, liuliu ita-nia Ministru Juventude e Desportu hanesan na'in ba atividade ne'e, reforsu husi Prezidente da Repúblika nia kotuk, i nune'e ohin bele lori ema artista sira husi Indonézia, lori ema sira, korpu diplomátiku sira mai asiste, ida-ne'e mak Dili Marathon iha diferensa ho Dili Marathon iha 2025, tinan kotuk liubá. Prezidente, ko'alia kona-ba rute, Prezidente bele relata jerál kona-ba rute husi kategoria haat ne'e. Rute ne'e ita espalla iha rede sosiál, ita espalla husi internet, buat hotu-hotu. I ha'u kala ko'alia de'it katak rute ne'e iha mudansa. Tanba rute ida foun ne'e, ita hetan sertifika husi World Athletic. Se World Athletic, i apoiu husi tékniku mai husi Asian Athletic. Tanba ida-ne'e mak rute ida-ne'e rute foun ida, i rute ne'e hetan legalidade kuandu atleta pera rekor, ne'e hetan rekoñesimentu husi Federasaun Internasionál, ne'e mak World Athletic. Tanba ida-ne'e mak rute ne'e hahú husi Palásiu Prezidente nia oin, ita hakat ba 200 metros, fila fali kedas, liu 100 metros, ita fila ba ministru, iha office Ministru Finansas nian, to'o iha tasi-ibun ita fila ba liman loos, liu husi Igreja Motael nia oin, liu husi Esporte nia oin, liu husi Palásiu Governu nia oin, liu husi Ministériu Juventude nia oin, liu husi ponte BJ Habibie, liuhusi Califórnia, i liuhusi Areia Branca, to'o iha Dolok Oan, fila fali mai, kontinua route ne'ebé mak hanesan, to'o iha Palásiu Prezidente nia mai-loos, to'o liuhusi Sporting nia oin, liuhusi Hotel Timor nia oin, tama mai ne'e, finál ona meia maratona. I full marathon volta tan dala ida. I depois, tuirmai 10 kilómetru. Hahú hanesan tuir route ida-ne'e, sira bá fila iha Hotel Califórnia, mete aut bá tan. Fila fali mai tama finish, ho route ne'ebé hanesan, kompleta 10 kilómetru. Sira-ne'e ho kategoria haat ne'e ho nia tempu oinsá atu sai hanesan manán-na'in ba eventu internasionál ida-ne'e? Sira-ne'e manán-na'in ita iha AILE electronic time sheet ne'ebé mak Palásiu Prezidente hola ona. Ho kustu ne'ebé mak karun la halimar, i ajuda ita, tanba ita baibain ita uza manuál, uza kronometrajen manuál. Maibé tinan ne'e, ita reforsa husi Prezidente Repúblika, hola ekipamentu ida ke modernu, nia rezultadu minutu 2 to'o lis rezultadu kompletu hola. Ne'e, ida-ne'e ita orgullu ba, ita agradese hanesan federasaun, ita i Federasaun Ázia Atletismu nia observa, mezmu ita-nia ofisiál sira seidauk prenxe rekizitus, maibé nia mós, i tempu badak nia sei haruka ofisiál tékniku i diretór kompetisaun Ázia nian, sei mai halo formasaun ba ita-nia pesoál arbitrajen timoroan 30, i nune'e sira bele sertifika sira, i Dili Marathon tuirmai sira tenke profisionál, ita labele uza ba tan ema estranjeiru. Ema estranjeiru ita bele tau iha fatin ne'ebé mak tuir ita, sira-nia knaar no kompeténsia. Prezidente, ida-ne'e hanesan eventu internasionál ida ne'ebé ho nia nivel ka ho nia valór mós internasionál. Ba prémiu sira. Husi kategoria haat ne'e ho nia prémiu ne'ebé husi komisaun organizadora prepara. Mais ou menus nia prémiu ida oinsá? Prémiu ne'e iha kategoria rua. Prémiu ba kategoria nivel nasionál, prémiu ida ba kategoria internasionál. I ba prémiu ne'e ba modalidade 42 feto mane, internasionál ketak, nasionál ketak. Ba full marathon 42 kilómetrus. Ba internasionál númeru 1 to'o númeru 3 de'it. Vezes dois, tantu feto, tantu mane. I depois segundu, meia maratona, ba internasionál hanesan, feto tolu, mane tolu, sai hanesan kampiaun. I depois, ba nivel nasionál, 1 to'o 10, vezes dois, são 20 pessoas. Ema na'in 20 mak hetan ranking i hetan osan ba ida-ne'e. Ho mós Paralímpiku, ne'e só timoroan de'it, la envolve ema internasionál, ne'ebé sira mós hanesan, kampiaun primeiru to'o kampiaun 10, sei hetan orsamentu cash husi Gabinete Prezidente da Repúblika, komisaun organizadora ba Dili Maratona. Mais ou menus prémiu ho orsamentu hira husi kategoria sira-ne'e? Ida-ne'e, tuir loos prezidente komisaun mak fó hatene. Maibé, tuir ha'u haree, reuniaun ne'ebé ha'u asesu, i la barak ida, 4000 ba primeiru kampiaun, 3000 ba segundu, ba internasionál. I depois 2500 ba manán-na'in, três klasifikasaun. Vezes dois. Ida-ne'e internasionál. I depois, ba nasionál, hanesan, ba full marathon, 4000, 3000, 2000 e tal, 1500, 1000, 1000, to'o últimu atleta sei hetan 300 e tal. Vezes dois. Ne'e ba ekipa nasionál, tantu ba meia maratona, nia valór la hanesan full marathon. Tanba nia metade husi full marathon. Tanba ida-ne'e mak nia primeiru lugár, tantu internasionál mane, nia primeiru lugár hetan 2000, 1500, 1000. Ida-ne'e ba kategoria internasionál. I depois, ba nasionál, númeru 1, 2000, 2000, 1500, 1000, 900, 800, 800, tun mai to'o sei hetan 200 dólar. Vezes dois. Ida-ne'e mak provizoriamente ne'e konsagra ona iha matadalan Dili Marathon i publika iha rede sosiál, i publika, mundu hotu akompaña ne'e presu. Ita espera katak tinan oin ita kuandu sai profisionál liu, ha'u hanoin ba internasionál ita mós tenke aumenta 1 to'o 10 hotu. Jadi hanesan, para iha labele sira protesta barak. Atleta internasionál, nusá mak nasionál bele hetan tasun lam labele. Tanba ida-ne'e mós bazeia ba orsida, ami espera katak parte governu, Palásiu Prezidente tenke haree ida-ne'e, para ema, tanba ema mai mak ita bele, se ita mesak de'it, ha'u hanoin labele. Atu Dili Marathon internasionál ona, ita espera katak partisipasaun husi liur barak para fó tasa ba ita-nia komunidade komún. Tasa ne'e mak importante, maibé tenke profisionál, ita tenke prenxe rekizitus, tuir World Athletic nia hakarak. Kuandu ita viola, mak sei taka dalan ema sei la mai. Mungkin ita ho Timor, Timor mak ita sira-ne'e mak halai ba halai malu. Tanba ida-ne'e mak importante. Tapi ha'u espera, obrigadu, Na'i Prezidente bele konvida Sua Exelénsia Prezidente Asia Athletics, Señór Jenerál Dahlan, nia mai nia asiste, ho nia Sekretáriu Jerál, horisehik reuniaun ho parte hotu-hotu atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu atletizmu, hasoru ona Na'i Ministra Edukasaun, Ministra Juventude e Desportu, Na'i Prezidente, ko'alia kona-ba futuru, tanba ita tama ASEAN ona, ita presiza dezenvolve, tanba ita fraku iha parte hotu-hotu. Ne'e mak ita tenke komesa investe ona, tuir planu estratéjiku governu nian 2011 to'o 2030. Orsamentu ne'ebé sei fó ba manán-na'in sira-ne'e, ne'e ho nia apoiu husi Palásiu Prezidente, karik husi mós Federasaun Atletizmu Timor-Leste, ho nia valór hira, mais ou menus? Federasaun Atletizmu kiak liu, osan la iha. Ne'e imi tenke, ami onestu. Ami osan la iha, ami dependente 100% ba governu. Ba sponsor mós la ajuda ami. Ida-ne'e maka horiseik ida-ne'e kestaun ne'e levanta prezidente, levanta ministru Juventude Desportu. I ami orgullu tanba ministra, ita-nia ministra Edukasaun, iha atensaun tebetebes ba ita-nia desportu, ba eskola labarik sira, tanba ami halo akordu ona ba tinan 10 mai oin, i ministra entuziasta tebetebes, tanba ministra preokupa, tanba saida mak ita-nia joven, labarik sira, kriansas la iha atividades, maibé ministra garante katak servisu hamutuk federasaun, ho parseiru hotu-hotu, ho governu, i nune'e ita bele avansa ona, lori, i tama ona kurríkulu, lori ba implementa iha komesa área remotas to'o nasionál i to'o Southeast Asia nian. Ida-ne'e, maibé ami teknikamente, mas ami osan la iha. Ida-ne'e. Esperansa husi Federasaun Atletizmu ba Dili International Marathon iha tinan 2026 nian maka ida oinsá husi eventu ida-ne'e? Oh, eventu ne'e iha mudansa boot, partisipasaun ema barak, rekoñesimentu mai husi internasionál, maibé ita-nia orsamentu ita haree la sufisiente, ya. Tanba ida-ne'e mak ita presiza iha parte barak para dezenvolve, liuliu ita-nia aspetu tékniku seidauk profisionál. I Asian Athletic haree ona ita-nia dadus, limita tebetebes, ita fraku iha ita-nia sumber rekursus umanus, ita sei fraku tebetebes. Ha'u espera katak governu toma atensaun ida-ne'e, ita tama ASEAN ona, ita mós tenke harii ona fundasi, ita bele halo kompara ho nasaun país iha Southeast Asia nian, kona-ba ita-nia rekursus, rekursus ne'ebé mak atu ita ko'alia medalla, sein rekursus ne'e imposivel mai ita. Obrigadu, señór Prezidente. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Prezidente Atletizmu Timor-Leste, señór Afrânio Xavier, hodi esplika ba ita-boot sira kona-ba abertura eventu Dili International Maratona ne'ebé ita hotu haree katak iha ne'e ánimu tebes husi atleta sira no mós ita-nia komunidade sira ne'ebé partisipa hodi asiste diretamente kona-ba kompetisaun Dili International Maratona tinan 2026 nian ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Ita akompaña ona entrevista ne'ebé ha'u halo ho Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, hodi esplika kona-ba eventu ne'ebé daudaun ne'e la'o ona. No tuirmai kona-ba kestaun seguransa, ha'u mós sei halo entrevista ho Komandante Komandu Operasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, Asistente Komisáriu Polísia Armando Monteiro, hodi relata ba ita-boot sira kona-ba destakasaun polísia iha rute sira ne'ebé daudaun ne'e atleta sira liu hodi kompete iha kategoria haat ne'e. Dadeer di'ak ba señór komandante. Dadeer di'ak ba ita no mós ita-nia komunidade iha Timor tomak, ohin ita-nia mobilizasaun forsa hahú tuku 2 no até à data ita-nia membru sira ne'ebé mak hala'o knaar iha terrenu, situasaun até à data kontroladu. Ita espera katak agora tama ona be kategoria ikus ninia 5 kilómetru no finalidade husi eventu ida-ne'e la'o ho hakmatek no seguru. Ida-ne'e mak be objetivu husi parte seguransa ninian. Dalan sira ne'ebé daudaun ne'e husi Polísia Nasionál Timor-Leste blokeia hodi hamenus engarrafamentu bainhira atividade Dili Internasionál Maratona ne'e la'o maka ida oinsá husi kategoria haat ne'e? Bem, até à data, seidauk iha indikasaun iha engarrafamentu. Iha momentu komunidade tantu mós eventu ida-ne'e la'o ho be sei normál hela. Ita sei kontrolu Sentru Operasaun Nasionál, liuhusi ita-nia be kontrola liuhusi ita-nia sistema eletróniku, tantu mós membru sira ne'ebé mak halo knaar diretamente iha terrenu. Ne'ebé husi terrenu no mós iha sentru be operasaun be nasionál ninian até à data situasaun sei la'o ho be kontroladu. Iya, parte be momentu komunidade, tantu mós eventu ida-ne'e, no ita-nia membru sira ne'ebé mak hala'o iha terrenu ida-ne'e, mós be sei hala'o knaar ho di'ak, no fó mós be oportunidade ba komunidade ne'ebé mak halo be momentu esensiál liu, ita mós haree no oinsá atu bele fasilita para bele la'o ho be tuir be ida-idak ninia nesesidade ba loron importante ohin dadeer-saan ida-ne'e. Hahú horikalan, hahú 12 horas to'o oras ne'e blokeia dalan balun. Ita haree iha ne'e iha Polísia Nasionál Timor-Leste unidade tránzitu. Karik iha mós unidade seluk ne'ebé reforsa servisu iha, liuliu iha rute sira ne'ebé daudaun ne'e ita-nia atleta sira liu ba? Bem, ita iha unidade tolu, mai husi Unidade Espesiál da Polísia, Unidade Patrullamentu Fronteira, Unidade Polísia Marítima. Aleinde ida-ne'e mós be mai husi Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste rasik, liuhusi nia diresaun no departamentu sira ita envolve hotu, no mós iha Komandu Munisípiu Dili ne'ebé mak responsabilidade juridikamente ba área Dili nian. Ne'ebé ha'u hanesan komandante komandu operasaun oinsá atu supervizaun ba be atividade operasaun ida-ne'e buat hotu-hotu ninia finalidade la'o ho kalma no hakmatek. Komandante, ita haree katak iha rute sira ne'ebé la'o ne'e, iha instituisaun seluk hanesan Ministériu Saúde instala sira-nia postu ba atendimentu saúde. Ba eventu ida-ne'e, husi Polísia Nasionál Timor-Leste mós instala ninia postu balun iha rute sira ne'ebé ita-nia atleta sira kompete ne'e, hodi asegura seguransa bainhira ita-nia atleta sira ultrapasa iha fatin ne'ebá. Bem, ita iha postu integradu emerjénsia konjuntu, mai husi saúde, Ministériu Saúde rasik, parte be ambulánsia, depois bombeirus, tantu mós husi saúde Polísia Nasionál Timor-Leste, tantu mós ita-nia Forsa Defeza. I aleinde ida-ne'e mós ita-nia responde situasaun emerjénsia, ou Quick Response Team, mai husi ita-nia unidade espesiál, ita koloka iha fatin haat, fatin estratéjia haat, be mak be atu prepara responde kualkér situasaun be mak prejudika ou orden públika mosu durante eventu ida-ne'e. Tanba ne'e koordenasaun komunikasaun iha nivel operasionál tantu mós iha nivel tátika ne'e la'o di'ak até à data. Dalan ne'ebé daudaun ne'e husi Polísia Nasionál Timor-Leste blokeia ne'e maka husi parte ida ne'ebé de'it, atu nune'e ita-nia públiku bele hatene, wainhira sira atu liu iha dalan ne'ebá, sira iha ona informasaun katak dalan ne'e blokeia tanba iha atividade Dili Internasionál Maratona. Bem, rute ne'ebé mak be sei liu, falta 35 minutu tan, ita ativu rute Aitarak Laran, Rua Fatuhada, to'o iha Loja Makikit, fila fali mai rute hanesan, mai Kampung Alor, tun fila fali ba Aitarak Laran, Tasi Ibun, Motael, depois Palásiu Governu, kontinua Largo Lecidere, Ponte B.J. Habibie, Bidau Santana, Metiaut, no to'o iha Dolokoan. Fila fali rute hanesan, mai Ponte B.J. Habibie, depois iha kontinua mai Hotel Timor, sa'e mai iha Lavandaria Mandarin no tama Aitarak. Rute ne'e mak ita-nia membrus Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho ekipa ohin ha'u temi ambulánsia, bombeirus, tantu mós husi ita-nia be saúde, husi instituisaun be seguransa no defeza, ita-nia ekipa husi Cruz Vermelha, komisaun organizadór sira-ne'e ekipa integradu ne'ebé mak be atu apoiu ba eventu ida-ne'e la'o di'ak. Aleinde ida-ne'e mós ita-nia membru sira ne'ebé mak fahe ona tarefas ba rute be hahú husi 5 kilómetru, 10, 21 no mós be akompaña diretamente rute maratona, full maratona, 42 kilómetru. Membru hira maka destaka iha terrenu hodi fó seguransa durante eventu ne'e la'o? Ne'e estratéjia be PNTL, maibé ita hatún efetivu másimu para bele asegura eventu ida-ne'e ninia finalidade ho seguru. Ida-ne'e mak be objetivu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Mensajen ikus ba públiku atu kontribui hodi hamenus engarrafamentu, no mós kontribui ba kestaun seguransa hodi asegura ita-nia atleta sira, liuliu atleta internasionál sira, hodi promove Timor-Leste iha mundu. Bem, primeiru, Polísia Nasionál Timor-Leste agradese ba kontribuisaun no kolaborasaun ita-nia sidadaun timoroan tomak, tanba ita hatudu ita-nia maturidade, kapasidade, hanesan sidadaun ida ke di'ak, sai uma-na'in di'ak ba eventu ida-ne'e, hodi kontribui mós promove ita-nia Timor-Leste hanesan nasaun ida ke pás, seguru, hakmatek, no mós apoiu ba be programa Dili Internasionál Maratona ida-ne'e la'o ho be susesu. Dala ida tan, ita hotu ninia kontribuisaun kontinua hodi promove ita-nia Timor-Leste nia naran hatudu ba nasaun sira seluk, tantu mós atleta internasionál, katak Timor-Leste mós iha kapasidade hodi lidera no kria eventu internasionál hanesan Dili Internasionál Maratona ne'ebé mak ohin ita sai uma-na'in no realiza ho susesu. Dala ida tan, obrigadu ba kontribuisaun no apoiu tomak husi ita-nia sidadaun timoroan hotu. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Komandante Komandu Operasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, Asistente Komisáriu Polísia Armando Monteiro, relasiona ho kestaun seguransa ba Dili Internasionál Maratona ne'ebé hala'o iha kapitál Dili, no mós parte ida atu prevene engarrafamentu ne'ebé daudaun ne'e karik sei akontese iha oras balun mai, bainhira eventu Dili Internasionál Maratona ne'e la'o. Tanba ne'e maluk sira labele lakon oportunidade atu asiste eventu internasionál ne'e, hodi nafatin asiste liuhusi kanál Ajénsia Tatoli nian ne'ebé transmite iha kanál YouTube no mós Facebook. Atleta fun run. Hanesan ami informa ona ba ita-boot sira katak atividade ka kompetisaun eventu Dili Internasionál Maratona, aleinde partisipa husi atleta internasionál, no mós partisipa husi atleta nasionál. Iha kategoria haat hanesan ohin ha'u informa ona ba ita-boot sira katak iha kategoria full maratona, meia maratona, para atletizmu no mós ida ikus liu maka run fun ne'ebé envolve komunidade sira iha kapitál Dili. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ha'u mós sei halo entrevista ho komunidade ka atleta sira ne'ebé sei kompete iha kategoria run fun ho distánsia kilómetru 5, iha Dili Internasionál Maratona tinan 2026. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, bondia. Di'ak ka lae? Di'ak. Naran, ita-nia naran? Natasha de Jesus. Hanesan atleta ba? Ha'u, oke. Ha'u hanesan ema baibain ne'ebé maka loron-loron treinu halai no koko ha'u-nia iis no halai. Entaun, hanesan eventu ida internasionál hanesan ne'e 5K run. Ha'u sente hanesan, oh, oportunidade di'ak mai ha'u para ha'u atu koko ha'u-nia iis no ha'u atu partisipa mós iha ita-nia fun run no ita bele fó ita-nia kontribuisaun ba ita-nia Dili International Marathon ne'e rasik. Bainhira ita-boot rona ba informasaun kona-ba eventu Dili Internasionál iha kategoria ida-ne'e karik motiva tebes ita-boot hakarak dehan ha'u mós bele koko took eventu ida-ne'e? Oke. Ha'u rona informasaun ne'e desde fulan rua liubá, ne'ebé ema advertise sai ona liuhusi Palásiu Prezidente rasik, husi sira-nia social media, liuhusi TikTok. Entaun ha'u mós invite ha'u-nia kolega sira para atu tuir, hodi ita bele kontribui ba ita-nia rai nasaun ida-ne'e. Liuhusi fun run ne'e mós ita kontribui ona ba ita-nia rai ne'e. Oke. Rejistu horibainhira? Ha'u sente fun run 5K la rejistu, ita mai de'it, ita kontribui ba ita-nia rai, ho ita-nia tema ne'ebé maka iha, ita bolu ita-nia kolega sira, ita mai kontribui de'it. No, ita mós, we gain the opportunity, ita hetan ita-nia ezersísiu, halo ezersísiu ba ita-nia an rasik, no ita mós kontribui ba rai. Antes ne'e karik tuir ona kompetisaun balun relasiona ho ida atleta nian halai ne'e? Seidauk, maibé ha'u koko ha'u-nia an para atu tuir, para tuir fali mai ha'u bele tuir 10K or 41K or 42K. Esperansa husi partisipasaun ita-boot iha ohin ne'e oinsá? Ha'u espera katak ita hotu-hotu iha motivasaun para tuir, ita hotu-hotu bele kontribui ba ita-nia rai, halo kontente ita-nia an, ita mós bele hetan ita-nia health ne'ebé di'ak liután. Ita-boot nia haree kona-ba Dili International Maratona ne'e rasik oinsá? Ha'u sente di'ak tebetebes ita-nia governu halo eventu ida-ne'e. Ida-ne'e bele motiva hotu-hotu ita-nia kolega sira seluk ne'ebé maka halai. Loroloron sira treinu sira-nia an, maibé sira la hatene atu bá ne'ebé. Eventu ne'e, sira bele kontribui ba iha eventu ne'e rasik. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho joven sira ne'ebé partisipa mós iha eventu Dili International Maratona iha kategoria Run Fun ho distánsia kilómetru 5. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak eventu ne'e realiza tanba inisiativa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, servisu hamutuk ho governu, Federasaun Atletizmu, no mós patrosinadór sira hanesan BRI, Telemor, no sira seluk tan ne'ebé fó kontribuisaun maka'as ba Dili International Maratona, ho nia tema maka hadomi ita-nia ai-laran no mós balada fuik sira. Tema ne'e importante hanesan apelu ida ba sidadaun hotu atu kontribui oinsá atu prezerva no proteje ita-nia ai-laran no ita-nia floresta sira. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita nafatin mantein iha kanál Ajénsia Tatoli IP nian iha Facebook no YouTube atu partisipa ativu ka diretamente iha eventu ne'e to'o remata, i ne'ebé realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Ita-boot sira-nia prezente ne'e lori fila fali ba komisaun. Ne'ebé tenke ema ida hetan ida de'it. Ya, ne'ebé dala ida tan maluk sira hotu-hotu provizoriamente ba iha full marathon. Agora daudaun sira to'o ona iha Ponte Habibie, no mós Xina iha klasifikasaun primeiru nian, tuir kedas Timor-Leste no mós Indonézia. Maibé númeru ida-ne'e sei nafatin troka tanba sei presiza enerjia ne'ebé mak forte liután, no mós distánsia sei naruk liután, tanba iha full marathon kilómetru 42. Ba profesór sira, halo favór, bele bá besik, hakbesik an ba ekipa komisaun ba para bele foti númeru, hodi fahe ba ita-boot sira-nia estudante sira. Ba sira ne'ebé maka mai ohin, mai ho indivíduu, ita-boot sira mós iha direitu atu hetan númeru hotu. La'ós ba estudante de'it. Ba ema hotu ne'ebé mak partisipa iha fun run, imi iha direitu atu hetan númeru sorteiu. No mós maluk sira hotu-hotu, Husu ba partisipante sira hotu-hotu tanba ida-ne'e ita-nia eventu internasionál, média barak mós foka, husi estrada ba to'o leten. Ami husu ba maun mana sira ne'ebé mak hamriik iha okos karik bele foti lai ita-nia be plástiku sira. Fo'er, fo'er sira. Fo'er sira-ne'e, favór. Konsiénsia, hi'it lai Aqua mamuk sira-ne'e. Mana maun, halo favór, obrigadu barak. Tanba maun, média komisaun, halo favór. Internasionál barak tebetebes ne'ebé mak oras ne'e iha ne'e. Atu nune'e hatudu ita-nia imajen di'ak ba mundu tomak, katak Timor-Leste mós ambiente ne'ebé mak moos. Tanba ho temátiku ba tinan ida-ne'e, oinsá ita bele hadomi ita-nia ai-laran no mós balada fuik sira. Fun run will start at 7 a.m. For the participant who will join for the fun run, we have a voucher for all of you, the coupon, because we will have a door prize after returning back from the fun run. Okay, hello, good morning, team. How are you? I am feeling great, thank you. Where are you Where you come from? From Australia. Australia! Welcome! So all of you from All of you? Australia? Oh my gosh. Okay. Oh yeah. And where are you from? From Indonesia, Jakarta. Indonesia, Jakarta. Wow. Oras ne'e nasaun Xina maka iha primeiru line ona. Iha primeiru line ona. In the first line, nasaun Xina. Full Ya, full marathon! Xina! Xina! Congratulations, China! Republic of China! In the full marathon! Full marathon! Full marathon! Full marathon! Mai iha. Ida-ne'e mak provizoriamente. Provizoriamente, eh? Sai seidauk finish. Oin. Ya. Ya, dala rua, ne'ebé sei provizóriu hela. Ok, iha informasaun ba ita-boot sira hotu, karik sira ne'ebé mak seidauk komprende ba iha full marathon nian. Ohin mak primeiru ona, satu putaran, maibé sei iha dua putaran tan. Mai fali konta hamutuk dua putaran de'it. Loos ka lae? Ne'ebé putaran ida mai tan, entaun ida-ne'e mak sai hanesan manán ona. Wow, la kleur tan, ita-boot sira bele haree rame-rame, bele haree katak barak tebetebes. Ita haree katak ekipa de júri sira mós akompaña ho bisikleta, balun ho kareta no motór. Full marathon, full marathon! Ya, full marathon, basa liman maka! Full marathon! Basa liman Timor-Leste! Felix! Felix, yes! Timor-Leste provizoriamente na'in-tolu kedas ba iha segundu line nian. Ya, still Timor-Leste! Timor-Leste mós! Ita-nia ekipa de júri mós lubuk ida mak observa nafatin tuir-tuir dalan, hanesan ita haree katak iha parte ekipa bisikleta nian, motór no mós kareta. Ne'ebé na'in ida tan komesa mai daudaun ona. Ne'e 21 nian, 21 kilómetru, ida-ne'e mak primeiru lugár husi Timor-Leste! Dale! Timor-Leste! Oh my God, parabéns Timor-Leste! 21 kilómetru, half marathon, Dili International Marathon 2026! Ya. Paralympics, Paralympics! Parabéns, maun Teófilo! Parabéns, Paralympics! Primeiru lugár! Monu ba nasaun Timor-Leste! Ya, no mós Australia! Australia, 21 kilometers, half marathon. Segundu lugár, segundu lugár. As a second winners. The second winner goes to the country Australia! Australia! Half maratona. Third place goes to Timor-Leste! The full, yeah, full marathon still. One round for you. Keep going. Oke, ba iha fun run nian, avizu, fun run. Fun run, komu ita-nia atleta sira mai daudaun ona, atu ita haree sé loos mak sai hanesan vensedór. Entretantu, ita muda rute, ita-boot sira bá sorin ne'ebá mak bá. Bá liu oin, liuhusi sorin. Bá iha sorin, liuhusi sorin ne'ebá mak bá. Ita-boot sira bele bá liu iha oin, bá liu iha oin, bá iha fun run nian. Maibé ita fó nafatin espasu klaran ba ita-nia atleta sira. Ya, no mós ba fun run partisipante sira ne'ebé mak seidauk foti númeru sorteiu, bele bá iha portaun nian, foti iha mana ninin, no mós mana Locre. Oh my gosh! Parabéns, Paralympics! Paralympics, segundu lugár! Monu ba Timor Leste! Yeah, once again, once again, for those who participate for fun run, you may kindly to the front line. Hello, congratulations. Into the front line. For those who haven't received your number, you can get the number here for the door prize. Number for the door prize. Paralympics, terseiru lugár, foin tama daudaun Timor-Leste. Ba estudante sira ne'ebé mak seidauk hetan númeru, bele foti númeru iha ne'ebá, depois bá iha oin. Bá Ya, Dirce, no mós Paralympics sira daudaun mai barak loos. Ya, ida-ne'e husi full, maybe. Marathon nian ne'ebé mak Ya, full marathon. Sei bá tan. Still have one round. Paralympics. Paralympics nian. Ya, wow! No mós Paralympics! Wow! Paralympics! Also for the full. No mós ita-nia mana ne'e, husi China, se la sala, full. Ya, full still. Full. Still one more round, one more round. Oh my God. Entaun feto no mós mane, husi China, sobu kedas. Ba iha provizoriamente, ba iha full marathon nian. Ba sira ne'ebé partisipa iha fun run, you may go in the first line. Parabéns, ida-ne'e 21 nian, half marathon. Keta haluha katak orsida tuku 8 ita mós iha atividade Zumba! Zumba! At 8 a.m. we will also have a Zumba. Iha mós ba iha full. Full. Ya, ne'ebé full, full marathon. Still have one round to finish. Still have one more round. Who's coming next? Let's see, ladies and gentlemen. Ya, ba fun run nian halo favór bele ba ona. Ya, husi, hale, husi, tama husi ne'e, tama husi liña ida-ne'e. Ba liu oin, ba liu oin. Ya, no mós tuirmai Timor-Leste. Okay. We finished 21 kilometers. Still Timor-Leste Paralympics team athletes, congratulations. Parabéns ba luta-na'in sira hotu-hotu, atleta nian. Reprezenta Timor-Leste, no mós iha nasaun seluk mós. Ne'ebé Paralympics nian. Lubun mak to'o ona, no mós sei hein tan sira seluk. Ya, dala ida tan, ba fun run nian bele tama husi ne'e, ba liu iha oin, tanba ita mós sei husik balada fuik antes fun run hahú. Ne'ebé dala ida tan, ba sira ne'ebé atu akompaña ba iha fun run nian, partisipa fun run, halo favór bele ba liu oin. Ya, parabéns, maun. Ya, 21 kilometers, half marathon. Indonesia. Ya, 21 still. Sin, dala ida tan ba fun run, profesór sira bele organiza estudante sira ba hotu iha oin, ba hotu iha oin. Would like to invite all fun run participants. Fun run participate. For the fun run, fun run. For the fun run, please move forward. Dala ida tan ba fun run nian. Profesór sira bele organiza para ema hotu-hotu bele ba iha oin, ba iha oin. Ya, ba fun run partisipante sira hotu-hotu bele ba sorin. Oh, fun run. Estudante hotu-hotu, hotu-hotu, ba liu oin, ba liu oin, ba liu oin. Please move forward. Congratulations. 21 kilometers. Yeah, move, move, please. Everyone. One more time, announce to all of the fun run participants. Ya, dala ida tan ba fun run, halo favór, book an, book an, book an moris. Fun run, fun run. Very interesting moment, ladies and gentlemen. And we are just waiting who's coming next. Sin. Bele mai iha oin. Ya, dala ida tan ita fó informasaun maka'as ba Timor-Leste. Ne'ebé mak daudaun ne'e nafatin luta. Parabéns, apá, parabéns, tiu. Ida-ne'e mak kategoria 20. Oh, no, no, no. Full, ya, full marathon. Ya, no mós ita-nia maluk feto forte ida mak daudaun ne'e foin tama mai, ita la hatene loos agora, husi kategoria ida ne'ebé nian, maibé ita sei haree. Tanba ohin ba iha nian, iha nasaun Xina, uluk tiha ona no mós agora. Feto Timor, full marathon! Provizoriamente segundu lugár, provizoriamente sei iha tan sesaun ida full, atu hale'u dala ida tan 21 kilómetru. Ya, no mós ita-nia maun boot, ida-ne'e mós nafatin full, oh, 21, ya. 21. Dala ida tan fun run, kontinua nafatin, kontinua nafatin, to'o ba iha oin. One more time, announce to all of the fun run participants to move forward. Fun run, fun run. Ya. Paralympics. Basa liman maka'as ema hotu. Parabéns, Ano. Parabéns, maun. Ya, husi munisípiu Bobonaro, ya. Fun run. Paralympics. Fun run, bele pauza iha ne'e, bele pauza iha ne'e. Tanba ita sei husik balada fuik, ita sei husik balada fuik. Antes ita la'o. Loke de'it, loke, loke, loke espasu, loke espasu. Ita sei husik balada fuik. Ya, nafatin luta, luta, nafatin. Ya, ita-nia maun boot na'in-rua ne'e. Iha 21, ya. Half marathon, remata ona sira-nia misaun. Parabéns, parabéns nafatin. 405, husi Timor-Leste mós 21, half marathon. Ba hirak ne'ebé mak seidauk simu ita-boot sira-nia kupon, halo favór bele hakat ba iha portaun ne'ebá, hasoru mana Nina. Congratulations, number 81. Congratulations to you. Half Yeah, once again, before we start for the fun run, we kindly invite His Excellency, the President of Republic Democratic of Timor-Leste, also President of Asian Athletics Federation, Miss Rosa Mota, Prime Minister, Vice Prime Minister, and Ambassador of European Union, European Union Ambassador. Antes ita, ya, na, sira. Akompaña ho ita-nia nai-ulun sira. Por favor. Loke dalan, loke dalan, loke dalan. Mai ita simu basa liman maka'as ita-nia atleta sira ne'ebé mak nafatin luta. Ya, ida-ne'e ba númeru hira nian? 21. Ya, mana, parabéns ba kategoria. Wow, parabéns. Half marathon. 21. Parabéns, ita basa liman maka'as lai ba mana ne'ebé tama ona husi Timor-Leste. Is correct? Indonesia, sorry. Indonesia. Primeiru lugar, ya. Ne'ebé primeiru lugar ba half marathon feto, monu ba nasaun Indonézia. Ya. Mana, agora daudaun segundu lugar provizoriamente ba iha full marathon. 5G Telemor. Sunrise is glowing on Dili shore. Beats give the rhythm we wanna show. From every nation we gather here. One destination, Kategoria feto, monu ba Indonézia. Operation Fit. She tells the story of heart that beat. Hear the loud thunder of every sky. Dili will welcome the champions pride. We run for peace. We run for peace. We run for unity. We run for unity. Me and you, side by side. Let's go. Run for the forest. Run for the forest. Run for wildlife too. Hear the call and carry it through. Run for peace, run for peace, forever true. Run for unity. Me and you. Run for the forest, run for wildlife too. Dili International Marathon, we carry you through. March on, march on, chase the finish line. Faith in the lyrics makes your dreams shine. From Dili to the world we go. We are the footstep that conquer all. Labele korta, favór. Loke, loke, loke. Oke, labele korta, loke tan. We run for peace across the land, uniting every Paralympic tama. Parabéns, 21 mós tama barak. Hai Noi, Paralympic. Basa liman maka'as, sama hotu. Ya, imajen ne'ebé furak tebes entre tiu ho alin feto ne'e. Hey, congratulations to you. You done it. Future champions drawing near. Hear our promise strong and clear. We run for peace. We run for peace. We run for unity. We run for unity. Me and you, yeah, side by side. Run for the forest. Run for the forest. Run for wildlife too. Yeah. Hear the call. Yeah, we'll carry it through. Let's go, let's go. Run for peace, run for peace. Forever true. Run for unity. Me and you. Run for the forest, run for wildlife too. Dili International Marathon, we carry it through. Ya, come on, husi Indonézia. Mana ida-ne'e? Oh my God, segundu lugar ba iha half marathon kategoria feto nafatin monu ba nasaun Indonézia. We are the footstep that conquer all. Champions stride. Peace inside. Unity. Running wild. Protect the tree. Protect the sea. Dili 2026. Favór, labele korta ba mai. Favór, labele korta ba mai. Welcome to the world. One step, one heart. We run for peace. Hey, from Timor-Leste. Welcome to the world. One step, one heart. We run and hold. Husi Timor-Leste to'o nasaun sira hotu, mai hamutuk iha Dili, mai halai ho espíritu. Iha kultura oioin, iha mós língua oioin, maibé estrada ida de'it, hamutuk ita ida de'it. Let's go! Hakat pasu kontrola tempu, kontrola fuan no kontrola an. Hakat pasu kontrola tempu, labele para duni futuru. Tasi feto to'o tasi mane. Ya, ita-nia maun boot ida husi Paralympic, mós tentang. Timor-Leste reprezenta mundu. Okay, half marathon. Ya, ne'ebé mana ida foin tama mai tan. Who is this girl? Is this for? Ya, terseiru lugár, feto. Monu ba Timor-Leste Half Marathon. Congratulations. Indonézia, kuartu lugár, Half Marathon feto. Timor-Leste nafatin, Philippines. Full, Philippines full. Feto, terseiru lugár, provizoriamente. Parabéns, maun. Congratulations to all of you. Signifika katak full marathon no meia marathon, atleta sira to'o daudaun ona. Ya, ne'ebé meia marathon nian remata iha one round only. No mós ba iha full marathon. Maluk sira, hanesan ohin, oras ne'e daudaun ita akompaña atividade eventu Dili Internasionál Maratona, ne'ebé partisipa husi atleta internasionál no mós nasionál iha kategoria haat, maka full maratona, meia maratona, maratona para atletizmu, no mós ikus liu maka run fun, ne'ebé hetan partisipasaun másimu husi komunidade sira. Maluk sira, iha eventu ne'e, atleta timoroan mós la lakon ho atleta internasionál hodi kompete iha eventu ne'e ho kategoria haat hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira. Husi rezultadu kompetisaun ne'e, daudaun ne'e, husi kompetisaun eventu Dili Internasionál Maratona ho kategoria meia maratona ho distánsia kilómetru 21. Ita-nia atleta timoroan sai vensedór iha eventu ida-ne'e. Ya, ita-nia atleta timoroan ne'e maka Felisberto de Deus, hanesan atleta nasionál ne'ebé sempre partisipa iha eventu iha nivel internasionál no nasionál. Daudaun ne'e ami konvida ona mai iha estúdiu mini Ajénsia Tatoli nian hodi dada lia ho ita-nia vensedór ne'e relasiona ho ninia preparasaun tomak bainhira atu partisipa iha eventu Dili Internasionál Maratona. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós. Di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Ha'u sempre di'ak. Oinsá ita-boot nia sentimentu hafoin ita-boot tama iha garis finish hanesan vensedór ba eventu Dili Internasionál ba kategoria meia maratona? Di'ak, hanesan atleta ha'u sente orgullu tebetebes, tanba ha'u bele sai primeiru lugár iha eventu Dili Marathon ida-ne'e. Ita-boot hatene katak eventu ne'e eventu internasionál no eventu ida-ne'e la'ós primeira vez ba ita-boot. Ita-boot sempre partisipa iha eventu internasionál sira. Ita-boot haree kona-ba eventu Dili Internasionál Maratona ne'e maka oinsá? Di'ak, eventu internasionál ida-ne'e di'ak tebetebes tanba ita bele promove Timor-Leste liuhusi eventu Dili Marathon ida-ne'e ba ema internasionál sira bele mai partisipa no bele promove mós ita-nia rai doben Timor. Bainhira ita-boot rona informasaun husi, ka anunsia husi Palásiu Prezidente kona-ba Dili Internasionál Maratona iha tinan 2026. Saida maka motiva ita-boot hakarak atu partisipa mós eventu ida-ne'e? Buat ne'ebé mak motiva ha'u mak ha'u-nia família. Husi sira mak fó motiva mai ha'u, i ha'u treinu, no suporta husi treinu husi ha'u-nia treinadór, no ha'u bele sai atleta ida ne'ebé di'ak. Preparasaun ba Dili Internasionál Maratona ne'e to'o ohin ita-boot konsege sai hanesan vensedór ne'e oinsá? Di'ak, primeiru, hato'o agradese ba Palásiu Prezidente, Exelénsia Prezidente da Repúblika ne'ebé mak liuhusi Gabinete Prezidente da Repúblika ne'ebé mak fó suporta mai ami. iha ami-nia preparasaun durante fulan rua ba eventu ida-ne'e. No ami sente orgullu tebetebes ho preparasaun ida-ne'e, maske ladún másimu, maibé ami espera katak ho rezultadu ida ne'ebé mak ohin ami hatudu, ami orgullu tebes. Preparasaun saida mak hanesan atleta prepara bainhira hasoru eventu internasionál sira hanesan ne'e? Em primeiru, preparasaun ne'ebé mak ita atu hasoru eventu sira hanesan ne'e kondisaun. Kondisaun ne'ebé mak prepara husi ita-nia governu. Atu fó motiva di'ak liután, ita-nia governu tenke kria kondisaun ne'ebé di'ak ba atleta sira. Tanba atleta sira iha ona vontade, maibé la iha suporta, susar tebes atu la'o ba oin tanba atleta sira atu hetan prestasaun ne'ebé mak di'ak, presiza ita suporta malu. Espera katak ba oin mak ita-nia na'i-ulun sira nafatin tau matan, ha'u espera katak ita sei bele la'ós kompete juara de'it iha Timor-Leste ne'e, maibé juara mós iha eventu internasionál sira iha rai li'ur. Kondisaun saida maka ita-boot hakarak atu kria, hanesan governu atu kria kondisaun ba atleta sira karik ka kondisaun liuliu ba ai-han ka kondisaun ida oinsá? Ekipamentus ba treinu ka, ou ka buat seluk ne'ebé bele fasilita ita-boot sira atu prepara di'ak liután? Ida primeiru kondisaun fatin. Kondisaun fatin i segundu kondisaun ai-han. Tanba ita treinu loroloron ita hasai enerjia. Entaun ita presiza enerjia, ai-han ida ne'ebé di'ak para rekupera fali enerjia ne'ebé mak ita hasai loroloron. Atu nune'e ita bele fit, no iha eventu sira hanesan ne'e, ita bele hatudu rezultadu ne'ebé mak di'ak. Ida daudaun hanesan ita-boot vensedór ba meia maratona. Meia maratona ne'e foin mak primeira vez ka, ou ida-ne'e hanesan ba daruak ou datoluk ka repetidu beibeik ona hanesan vensedór ba ida meia ne'e? Aleinde meia ne'e karik antes ne'e ita-boot partisipa iha nivel ida aas liu ka full maratona? Antes ne'e, ha'u partisipa ida tinan kotuk ha'u iha 42 kilómetru, maibé ha'u falla iha kram, iha 25 kilómetru. Ha'u konsege la'o to'o finish, maske ha'u tama iha urutan anam, maibé ha'u la lakon esperansa, ha'u treinu nafatin, no tinan ida-ne'e ha'u tun fali iha 21 kilómetru, no sai primeiru lugar. Tinan oin iha Dili International Marathon ne'e duni ka oin? Sin, sin, iha Dili International Marathon. Tinan oin ne'e avansa ona ba full maratona, maibé tinan ida-ne'e deside mai fali iha 21. Karik seidauk fiar an atu kompete iha full maratona ka oinsá? Ita haree ba ita-nia kondisaun preparasaun. Tanba full marathon ita presiza treinu másimu. Tanba ho fulan rua ne'e susar. Tanba la iha suporta, tanba 42 kilómetru ne'e ho distánsia ne'ebé mak dook, treinu ne'e ho distánsia ne'ebé mak dook, kuandu ita la iha kondisoens ne'ebé mak di'ak. Entaun difisil ba ita atu akaba 42 kilómetru, se wainhira ita halai ho velosidade ne'ebé mak aas. Di'ak, haree ba preparasaun ne'ebé mak limitadu, ha'u deside hili 21 kilómetru. Iha kilómetru 42 ne'e iha timoroan seluk mós iha ne'ebá. Maibé ita-boot lakohi avansa ho kilómetru 42 ne'e ho razaun sira mak hanesan ohin ita-boot. Sin, sin. Razaun mak ohin ha'u hatete katak ho kondisaun preparasaun ne'ebé mak ha'u sente katak ha'u labele tun kompete duni, ha'u tenke ser iha 21 kilómetru. Sin. Prestasaun ne'ebé ohin ita-boot hetan ne'e la'ós foin primeira vez, maibé prestasaun lubuk ida ne'ebé ita-boot hetan ona antes ne'e. Prestasaun ne'ebé ita-boot sempre hetan antes ne'e mak iha eventu sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it? Prestasaun ne'ebé mak ha'u hetan la'ós iha barak ona, iha eventu, iha rai-li'ur, husi SEA Games, eventu barak, Macau Half Marathon, Filipina Open, ha'u pernah sai primeiru lugar. No eventu sira seluk hanesan SEA Games, tinan hira liubá ha'u sai segundu lugar iha 10.000 no 5.000 metros. Sai vensedór sira-ne'e, com certeza hetan mós prémiu, tantu orsamentu no mós ekipamentus. Husi orsamentu ne'ebé ita-boot hetan ne'e, husi ita-boot nia talentu ida atleta ne'e, Karik ida-ne'e mós parte ida kontribui ba atu dezenvolve ita-boot nia kondisaun, liuliu kondisaun ekonomia família? Sin, ida-ne'e importante tebes tanba husi ita treinu ita presiza mós ita-nia nesesidade. Husi osan sira ne'ebé mak ha'u hetan, balu ha'u suporta fali alin sira no i suporta mós ha'u atan ba, hanesan ba treinu, uza mós ba eskola nian, kursus nian, ne'e mak osan sira ne'ebé mak ha'u hetan. Xave importante ba atleta ida presiza iha atu nune'e bele kompete di'ak liután ho atleta internasionál sira maka xave hanesan ema atleta no esperiénsia husi ita-boot rasik mak ida oinsá xave ne'e? Xave ida importante atleta ida primeiru maka dixiplina. Tanba ita iha dixiplina, espera katak buat ne'ebé ita hakarak ita sei hetan. Tanba só dixiplina de'it mak ita bele sai susesu. Tanba ita presiza iha dixiplina, espera katak ita bele partisipa tuir programa treinu nian sira la'o ho di'ak. La'ós de'it ita iha kampu mak ita bá treinu, treinadór haree ita mak ita dixiplina iha treinadór nia oin, maibé iha kotuk ita la dixiplina. Entaun, susar atu hetan. Xave importante mak dixiplina. Loroloron ita individuál dixiplina importante liu duké ema seluk dehan ó tenke ser dixiplina, ó tenke ser halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Entaun, susar. Se ita, ema seluk mak dehan ita dixiplina, entaun susar atu ita hetan prestasaun sira hanesan ne'e. Saida mak motiva ita-boot hodi ita-boot kontinua envolve iha atividade hanesan ema atleta to'o ohin loron? Em primeiru, buat ne'ebé mak motiva ha'u, desportu, ita la'ós mai para kompete atu hetan prémiu de'it, hetan prestasaun de'it, maibé ida-ne'e oinsá ita investe ba ita-nia futuru hanesan aban-bainrua. Ita bele hadook an husi moras oioin hanesan ita haree stroke, barbarak agora akontese, moras diabetes, tanba la iha ezersísiu. Tanba ida-ne'e, ita-nia desportu maratona iha ne'e mínimu tebetebes, maibé ita kompara ho rai-liur, tinan ida ema halo dala tolu, dala haat ba eventu Dili maratona. Tanba ida-ne'e mak ho inisiativa ida-ne'e di'ak tebetebes husi ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika. Espera katak ba oin ema sei partisipa barak liután iha eventu ida-ne'e. Esperansa ita-boot nian husi Dili Internasionál Maratona no mós eventu-eventu sira tuirmai? Di'ak, esperansa ne'ebé mak sei eventu sira ne'ebé mak sei mai, ami espera katak sei di'ak liu eventu ida-ne'e no furak liután. Obrigadu barak ba ita-boot, parabéns no susesu ba ita-boot nia karreira hanesan ema atleta, no parabéns ba ita-boot tanba ohin bele sai vensedór ba kompetisaun Dili Internasionál Maratona ho meia full, meia maratona ho nia distánsia kilómetru 21 ne'ebé ita-boot konsege hamoris mós Timor-Leste nia naran iha mundu internasionál, liuliu iha eventu ida-ne'e. Obrigadu barak ba ita-boot. Tuur tiha lai. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho vensedór, hanesan mós atleta timoroan ne'ebé kompete iha meia maratona ho nia distánsia kilómetru 21, ne'ebé hahú husi Palásiu Prezidénsia Bairru Pité Dili no finál mós iha Palásiu Prezidensiál Dili. Prémiu sira ba eventu ne'e ho nia valór hahú kedas husi dolar 4000 mai kraik. Ne'ebé orsamentu ne'e rasik mai husi Palásiu Prezidensiál Repúblika Timor-Leste nian, governu, Federasaun Atletizmu, no mós patrosinadór sira ne'ebé fó suporta maka'as ba eventu hirak ne'e. Tanba ne'e maluk sira, husu nafatin ba ita-boot sira atu asiste kompetisaun Dili Internasionál Maratona iha kategoria haat ne'e, ne'ebé sei orsida lokraik sei iha atribuisaun prémiu ba manán-na'in sira, liuhusi kanál Ajénsia Tatoli nian iha Facebook no YouTube. Loos duni, tiu. Master. Foti. Iha Paralympics. Hi, congratulations. Ya, maun, parabéns, half. Half, parabéns, mana. Oh. Japan! Loos ka? Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Husi nasaun Japan! Oinsá ho Timor-Leste? Oke, Timor-Leste lian iha ne'ebé? Tuir informasaun katak full marathon oras daudaun, besik daudaun ona, sei loos mak sei foti championship ba tinan Dili International Marathon 2026. 26. Ya, ne'ebé Dili sira, maluk sira hotu-hotu, primeiramente hanesan ohin, Xina iha primeiru kedas, mane ho feto, no mós Timor-Leste mane feto, ba iha full marathon. Espera katak númeru ida-ne'e sei mudansa, ita orasaun maka'as de'it Timor bele ba iha oin fali karik. Hi, congratulations to you, Australia! Timor-Leste! Timor-Leste! Parabéns, mana! Ya, nafatin loke, loke, loke nafatin. Labele taka dalan, tanba iha ita-nia full marathon sira mós nafatin, sei kontinua luta. Ami husu ho respeitu ba maun boot sira PNTL mós, Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili, karik bele ajuda atu bele loke tan dalan ne'ebá, tanba sei iha full marathon. Loke tan, hotu-hotu loke, loke, loke dalan, oin. Parabéns, mana! Mana Guida foin liu ba ne'e, maluk sira hotu. Fó ita-nia basa liman maka'as ba Mana Guida. Full marathon nian, besik daudauk ona. Besik daudauk ona. Nasaun ida ne'ebé loos mak sei sai hanesan vensedór ba iha full marathon Dili International Marathon 2026. Ya, no mós ita simu nafatin ita-nia fun run team. Fun run participant. Ita-nia Ministra Saúde. No mós iha Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Akompaña ho Señora Rosa Mota. No mós husi Banku Sentrál Timor-Leste nian. Yeah, one more left. Keep going. Ya, remata ita-boot sira-nia misaun, 21 kilometers, half marathon. Ya, ita basa liman maka'as hodi simu ita-nia maun boot ne'e. You look so exciting. Congratulations to you. 21 half marathon. Ya, maluk sira hotu-hotu, fiar katak eventu ne'ebé interesante tebetebes ba ita hotu atu bele asiste ita-nia atleta sira ne'ebé mak luta ho arte desportu nian. Ya, congratulations to you. Which country? Congratulations, Australia. And who's coming next? Oh, still Australia. Give you a big round of applause to Australia. Parabéns. Ya, ne'ebé ita-nia atleta barak tebetebes ne'ebé mak halai hamutuk mai. Kahur malu iha full marathon no mós half marathon. Karik sei iha mós balu husi Paralympics nian. Nafatin hato'o ita-nia apresiasaun ne'ebé mak aas loos. Basa liman ba ema hotu! Wow, tuir informasaun katak oras ne'e Xina sai hanesan number one, iha ona BJ Habibie, tesik mai iha sorin, tesik mai iha ne'e, oras ne'e provizóriu, nasaun Xina mak sai hanesan númeru 1, maibé ita sei hein tan, tanba sé loos mak sei to'o iha ne'e uluk, nia mak sei sai hanesan championship. Ya, dala ida tan maluk sira hotu-hotu, agora daudaun provizoriamente nasaun Xina ba iha full marathon to'o ona iha Ponte Habibie. Ponte BJ Habibie. No mós fiar katak nafatin Timor-Leste segundu lugar nian. Provizoriamente sei hadomi malu maka'as loos. Ya, ita sei asiste hamutuk. Ida-ne'e mak krusiál tebetebes ba Dili International Marathon 2026. Ya, keta haluha mós katak ba iha parte full marathon nian. Ekipa mós sei haree, maske sira la tama iha vensedór, maibé ita sei haree mós se karik sira to'o iha finish line, tuir tempu ne'ebé mak determinadu, sira mós sei simu medalla. Labarik ki'ik sira, kuandu hemu bee, han buat ruma, lixu, plástiku sira-ne'e soe ba iha ne'ebé? Soe ba iha lixeiru. Lixeiru. Ya, ita bele haree iha ekraun ne'ebá. Ekraun husi Rádiu Televizaun Timor-Leste ne'ebé mak daudaun ne'e nafatin halo live streaming. Ita haree katak full marathon nian agora atu hakat ba iha BJ Habibie nian. Hodi tesik mai iha fatin ida-ne'e. Oras ne'e provizóriu, nasaun Xina sai hanesan númeru 1. Maibé sé loos mak sai hanesan manán-na'in, ita hotu sei asiste diretamente iha finish line ida-ne'e. Ladies and gentlemen, so right now, China still lead in the first place. And second place, Timor-Leste still in there. Dala ida tan, iha mós live streaming husi Tatoli. Além de Tatoli, iha mós Televizaun Edukasaun Timor, iha mós SM News, iha mós média husi internasionál nian. Ne'ebé dala ida tan hotu-hotu basa liman maka'as lai ba média hotu-hotu, ida, rua, tolu. Ya, ne'ebé dirse, ba ita ho ira ne'ebé mak iha ne'e, bele halo mós live streaming uza ita-nia telefone rasik. Nune'e bele espalla informasaun ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak la marka prezensa diretamente iha fatin ne'e. Nafatin ita fó ita-nia basa liman maka'as ba ita-nia atleta sira husi nasaun seluk ne'ebé mak to'o ona ita-nia lead. Wow, to'o ona finish line. Japan. Arigato gozaimasu, Japan. Hey, Japan. Oh, still Japan ini, arigato gozaimasu. Maun mós arigato. Oke. Dirse no mós maluk sira hotu-hotu katak agora daudaun ita-nia média internasionál sira liuliu husi nasaun Indonézia mós iha ne'e, iha TV One no mós Metro TV. Metro TV nia média mós oras ne'e iha ne'e, iha TV One, lakleur ita-boot sira-nia oin mós ona iha silet. No mós ita-boot sira oin sei mós iha, sira ida fali brownies. Hi Australia, congratulations. Australia. Queensland, eh? Ui, husi na State Queensland nian. Ya, lakleur tan ita-boot, ita hotu, ita-nia oin sei sai husi Metro TV. Tanba oras ne'e sira mós. Satu untuk semua. SCTV, RCTI, no úniku liu RTTL. RTTL masih ya? Terbaik. Ita mós akompaña nafatin ekipa drum band husi Eskola Anur. Ya, nafatin maluk sira hotu, atu informa ba ita-boot sira hotu-hotu katak ita mós iha ita-nia golden sponsor husi Union European. Iha mós silver sponsor hanesan Telemor no mós BRI. BRI, lian ne'e BRI. Di'ak, maluk sira hotu-hotu, lakleur tan ita sei simu primeiru lugar ba iha full marathon nian, 42 kilómetru. Besik ona atu to'o iha finish line. Ita kontinua nafatin ho nasaun Austrália. Entuziazmu ne'ebé mak aas tebetebes husi atleta sira ba tinan ida-ne'e, liuliu iha half marathon nian. Ema lubuk ne'ebé partisipa, antes ne'e sira prepara sira-nia an, halo treinu. No mós fiar katak treinu ne'ebé mak forsa liu, sei hetan rezultadu ne'ebé mak di'ak liu. Loos, ita mós halo selesaun nasionál iha fulan rua liubá. Ya. Entretantu, ita-nia atleta sira mós hela iha UNICEF, congratulations, UNICEF team. Wow, Kasuman. Iha mós Japan, arigato. No iha mós Timor-Leste, bom dia. Ya, keta haluha katak depois ne'e ita sei hakat ba iha door prize. Bonita foti, sayang. Husi nasaun ne'ebé? Austrália. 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 Iha mós Paralympics, no mós meia maratona nian. Dala ida tan, provizóriu nasaun Xina okupa iha númeru 1 nian. Ya, Dirce, agora daudaun to'o iha ne'ebé ona? Wow, ita-boot sira bele haree iha ekraun RTTL nian iha sorin ne'ebá. Katak oras daudaun Xina mak okupa númeru 1. Tuir fali ba segundu nian, ita seidauk hatene. Ohin Timor-Leste la hatene agora segundu lugar, monu ba nasaun ida ne'ebé provizoriamente, maibé Xina nafatin okupa iha primeiru lugar ba provizoriamente full marathon, Ya. 42 kilómetru. Ita fiar katak iha ne'e xineses mós barak, sira-nia fã ne'ebé, sasán ne'ebé fã mós barak. Fiar katak sira mós iha ne'e atu suporta ninia maluk sira. Maibé ita timoroan suporta nasaun hotu-hotu. Loos duni. Congratulations! Iha tan Timor-Leste. Oh, Telemor. Telemor hetan di'ak liu. Telemor di'ak liu. Agradese wa'in ba Telemor. Agradese wa'in ba Telemor tanba sai hanesan silver sponsor mós. Yeah, of course. Mai iha eventu furak ida-ne'e. Oras daudaun Telemor sempre halo programa ida. Sira-nia mosan mós kapás. No mós sira pakote 5G. Loos. Japan, Japan, arigato. Ita kontinua tan husi estudante. Estudante Hudi Laran. Kontinua nafatin, ita simu tan Paralímpiku nian, parabéns. Ya, dala ida tan agradese wa'in tebes ba golden sponsor hanesan União Europeia. Oke. Besik tan daudaun mai ona atu to'o iha finish line. Cyrus nafatin iha primeiru lugár provizoriamente. Maluk sira, no mós konvida ema hotu-hotu atu hakbesik an mai iha fatin ida-ne'e, ita asiste hamutuk. Wow, oras ne'e daudaun iha ona Hotel Timor husi nasaun Xina. Konvida ema hotu-hotu ne'ebé mak iha laran ba atu mai. Konvida ema hotu-hotu mai, atu nune'e ita bele partisipa másimu liután. La kleur tan, maluk sira. Ita sei simu hamutuk primeiru lugár ba iha full marathon Dili International Marathon 2026. Nasaun Xina okupa númeru 1. Ya. Nasaun Xina. Ya, Chinese. Where are the voices of the China? Make some noise, Chinese. Republic of China. Wow, sé mak hakarak atu. Ya, maluk sira, ami konvida ema hotu-hotu ne'ebé iha laran ba hakbesik mai iha ne'e, ita simu hamutuk ita-nia eventu kategoria ne'ebé krusiál liu mak full maratona. Ba iha 42 kilómetrus. Ba profesór sira organiza estudante sira bele mai tan. Besik liután para bele halo rame liután. Ya, tanba ne'e konvida ema hotu-hotu prepara imi-nia lian ne'ebé maka'as liu, basa liman ne'ebé maka'as liu, hodi simu hamutuk full marathon primeiru lugár, kategoria mane. Ya, mane nian sei tama uluk, no mós feto. Nune'e ita sei fahe ba kategoria, ita sei iha feto, primeiru lugár to'o terseiru lugár, nune'e mós mane. Maluk sira, eventu Dili International Maratona tinan 2026 ho nia tema Hadomi Ita-nia Ai-laran no mós Balada Fuik sira realiza tanba servisu hamutuk entre Prezidente Repúblika no mós Governu. Tanba ne'e daudaun ne'e Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura mós hola papél importante iha eventu ne'e. Daudaun ne'e iha ona estúdiu mini Ajénsia Tatoli IP nian iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Exelénsia Nélio Isaac Sarmento. Ami sei dada lia ho ministru kona-ba papél MJDAK nian relasiona ho Dili International Maratona tinan 2026. Loron di'ak ba ministru. Loron di'ak, bondia, good morning. Ha'u sempre di'ak, obrigadu. Eventu ne'e realiza tanba servisu hamutuk entre Palásiu Prezidensiál no mós Governu. Iha komisaun, iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura mós hola papél importante. Tanba ne'e maka husi Ministériu MJDAK nia papél importante iha eventu Dili International Maratona ne'e maka ida oinsá, hahú kedas preparasaun to'o eventu ne'e realiza? Sin, ita-boot sira hatene katak eventus Dili International Marathon ne'e eventus ida ne'ebé inisiativa husi Prezidente Doutór José Ramos Horta. Ita-boot hatene katak Prezidente Doutór José Ramos Horta ema diplomata ida. Entaun, la'ós de'it hanesan xefe do Estadu, maibé nia mós halo papél diplomasia ida kona-ba oinsá atu fó koñesimentu ita-nia rai ne'e ba mundu. Ao mesmo tempo, oinsá maka atu hakiak unidade entre ita timoroan sira liuhusi diplomasia desportu. Entaun, eventus ne'e faz parte husi ne'ebá. Hanesan prezidente toma ho nia inisiativa tinan-tinan halo Dili International Marathon sempre ho ninia tema. Tema ne'ebé mak nia hakarak mós atu bolu konsiénsia ba populasaun tomak atu fó atensaun. Tinan ida-ne'e, kompara tinan uluk ita tanba funu husi Médiu Oriente, ita fó atensaun ba ida-ne'ebá. Maibé tinan ida-ne'e ita fó atensaun uitoan ba ita-nia ai-laran tuan, tanba ita haree ita-nia sidadaun, populasaun gosta sunu rai, ladún kuidadu ita-nia ai-laran. Ne'e fó ameasa mós ba ita-nia balada fuik sira ne'e. Entaun ita atu fó atensaun ba ida. Tanba buat sira-ne'e hotu faz parte husi ita-nia rikusoin. Se ita la kuidadu didi'ak, maka aban-bainrua jerasaun sira tuirmai sei la hetan buat di'ak, buat di'ak ne'ebé maka jerasaun sira tuan fó hela ba sira. Tantu ne'e, meius ida. Agora, envolvimentu ministérius nian ba iha atividades ne'e desde inísiu kedas. Ita ministériu sempre sai parseirus ba Prezidente Repúblika nia inisiativa ba Dili International Marathon, iha parte tékniku. Preparasaun, oinsá koordenasaun téknika, hamutuk ho federasoens atletizmu, para ita preparasaun buat sira-ne'e. Dili International Marathon ita prepara desde tinan kotuk tiha ona, 2025. Em termos de publikasaun iha website Prezidente Repúblika nian, inklui informasaun ba Dili, ba International Athletic Asia nian, para sira hatene, nune'e atleta internasionál sira atu partisipa ne'e, sira hatene katak tanggal hanesan ne'e, fulan hanesan ne'e, tinan 2026, sei akontese Dili International Marathon. Infelizmente, tinan ne'e ita haree partisipasaun internasionál di'ak, Xina mai, país balu-balu tama ne'e, ne'e sira atleta ne'e di'ak, ne'e atu eleze tan ita-nia atividades Dili International Marathon ne'e. I ida tan mak agora daudaun ita ho partisipasaun sira-ne'e, ha'u nu'udar Ministru Juventude e Desportu, tanba faz parte iha grupu Ministru Juventude e Desportu ASEAN nian, Dili Internasionál ne'e tama iha target ba eventus internasionál iha ASEAN. Portantu, oinsá mak ita atu menggabungkan, halo hamutuk entre maraton internasionál sira iha Indonézia, Manila, iha Malázia, iha Kamboja, iha Brunei, ita atu halo hamutuk para ita halo série internasionál maraton. Agora ita nivel ministru nian, ita diskusaun hela, ita espera katak iha tinan ne'e se ita diskusaun finaliza ona, tinan oin bele hahú. Agora la hatene Dili Internasionál tama iha série ke hira, depois ikus mai ita bele hatene. Agora, ida tan mak ha'u hakarak husu ba atleta nasionál sira aproveita ida-ne'e didi'ak. Aproveita ida-ne'e didi'ak, tanba atletik la presiza buat barak atu prepara. Atletik ne'e, kuandu ita prepara ita-nia an, dixiplina ita-nia an, ita fíziku di'ak, halai estrada, halai iha ne'ebé de'it, para bá partisipa. Portantu, investimentu ida ne'ebé ladún karun, maibé sempre iha prestíjiu tanba reprezenta ita-nia nasaun. Atleta sira, mais ou menus husi, iha tinan ida-ne'e, atleta timoroan hira maka iha vontade hodi partisipa iha Dili Internasionál ne'e? Portantu, hanesan ne'e, tanba inisiativa Prezidente Repúblika, em termos de financiamentu, hotu-hotu preparasaun ba ita-nia atleta nasionál ne'e, mai husi Prezidente da Repúblika. Entaun, iha fulan maiu tinan ida, fulan ba kotuk daudaun, ita halo selesaun ba atleta nasionál ne'ebé atu tau tuir partisipasaun internasionál maraton ne'e. Se la sala iha sira na'in 11 ka na'in 10 ne'ebé maka hetan selesaun i konsentra atu partisipa iha Dili Internasionál Maraton ne'e. Koloka sira iha fatin própria ne'ebé iha Gleno. I sira loroloron treinu ba ida-ne'e atu mai partisipa iha Dili Internasionál Maraton. Buat hotu-hotu Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, mak finansia em termos de preparasaun sira-nian, hahán, sira-nia hela fatin, sira-nia subsídius, ekipamentus, buat sira hotu, ne'e husi Prezidente Repúblika maka fó atensaun. Portantu, ha'u espera katak, em termos de lokál nian, sira balu kala hetan prestasaun, por ezemplu, 21 kilómetru ohin ha'u haree katak iha atleta nasionál preparasaun ne'ebé mak hetan kampiaun. Depois ida be 22, sira 42 kilómetru mak sira hotu ita la hatene, mas por enkuantu provizoriamente ita haree Xina maka nomeia. Portantu, ida-ne'e hanesan tantangan ida, ita dehan katak try out di'ak ida ba ita-nia atleta nasionál sira hodi kompete. Kompete. Se sira bele, nusá mak ita bele. Portantu, ne'e hanesan faz parte ida neineik, maibé ita fiar katak sei hetan, sei duni tuir buat ne'ebé atleta internasionál sira hetan. Ministru, rezultadu ne'ebé ita-nia atleta timoroan sira fó, tantu iha kompetisaun nivel nasionál no mós internasionál, sira balun hetan prestasaun di'ak no sai mós hanesan vensedór. Polítika governu atu kontinua kria kondisaun ba ita-nia atleta sira-ne'e to'o oras ne'e ida oinsá? Nune'e sira bele iha kondisaun. Sin, agora daudaun ne'e, por ezemplu, ita prepara hela hanesan dekretu de lei ida atu hasai katak ba atleta sira ne'ebé prestasaun iha nivel internasionál. Tanba ita iha eventus internasionál ne'e, mak SEA Games ne'e rejionál ASEAN nian. Ita mós iha Asia Games, ne'ebé agora daudaun sira atu ba Japaun, iha mós Olimpiade. Portantu, ita dekretu ida atu haree katak se sira mak prestasi iha eventu ne'e, posibilidade saida maka Estadu bele tau matan ba sira. Iha ne'ebá ita halo diskusaun hela ho ita-nia stakeholder sira, seidauk iha definisaun ida loloos. Por ezemplu, se atleta sira balu sei eskola hela karik, sei iha universidade karik, entaun sira bele hetan bolsa estudus. Ou atleta sira ne'ebé maka la eskola ona, maibé sira hanesan ne'ebá, sira presiza apoiu ruma karik, apoiu ida oinsá. Apoiu tanba sira la iha kondisoens uma, presiza fó apoiu sira halo uma ba sira ka, ou sira hetan osan ka, nusá. Tanba dala ruma ita mós tetu, dala ruma ita fó osan de'it, kuandu la iha planu di'ak ba atleta, entaun osan ne'e moos de'it, atleta kiak nafatin de'it. Entaun buat sira-ne'e hotu ita tetu didi'ak para ita fó apoiu sira, la'ós tanba osan ne'e. Maibé ita fó apoiu ba sira tanba atu iha pegangan, bahasa nian pegangan ida, para atleta ne'e wainhira nia kompetisaun ne'e, buat ruma ne'ebé nia atu halo moris. Ida-ne'e mak ita tetu halo didi'ak para wainhira ita hasai dekretu lei ida karik, buat sira-ne'e abrange iha laran. Maibé em termos de diskusaun internál entre atleta, konfederasoens, Komité Olímpiku, ho mós ita-nia stakeholder sira seluk, ita diskute haree took maneira di'ak ida oinsá mak atu fó dignu ba ita-nia atleta sira ne'ebé prestasi. Neste momentu ita ba tuirmai ita fó osan, mas prontu, hotu ona. Sira mós ladún treinu tan ona. Ne'e jangan investimentu ladún di'ak ida, ne'e kan se ita fó de'it osan, mas depois prontu, simu osan, nia atu bá ne'ebé nia la hatene. Ita kaer ita fó osan para nia pega an. Tanba ne'e mak ita labele fó númeru boot. Ita tenke fó númeru ne'ebé natoon para prontu nia hanesan ajuda nia karik, atu treinu karik, kontinua nafatin treinu ba, tuir buat ne'ebé nia iha. Maibé, dala ruma osan ne'e ita fó, lakon ona. Aban-bainrua hotu ona labele ba buat seluk. Tanba ida-ne'e maka ita tenke haree didi'ak, ita halo diskusaun didi'ak, hamutuk ho federasoens desportivas sira, para define buat ne'ebé di'ak, para ita lori ba. Ha'u espera katak antes de fim do ano ida-ne'e ka, ou depois inísiu de fim ne'ebá, ita bele iha ona lei ida hodi define kona-ba sá posibilidade mak Estadu ne'e atu fó rekoñesimentu ba ita-nia atleta sira ne'ebé prestasi ba eventus tolu ne'ebé ohin ha'u ko'alia. SEA Games, Asia Games ho Olimpiada. Ministru, iha tuir polítika governu katak sei introdús mós federasaun atletizmu ka atletizmu iha setór edukasaun. Sin, tanba ita-boot sira hatene katak ita atu hetan atleta ne'ebé di'ak iha aban-bainrua ne'e, atleta ne'e tenke forma husi eskola uluk ne'e. Tenke mai husi eskola. Atleta ke mais fasil liu. Nia ladún presiza buat barak. Por ezemplu, iha eskola, kuandu ita hanorin labarik sira komesa halai atlétika, husi cara start, pemanasan, buat sira-ne'e hotu. Ne'e hanorin sira mós atu abitua ho desportu. Tanba atleta ne'e kuandu halai, nia halai iha, nia haksoit iha, nia atu silu an ka, pusa buat hotu iha hotu iha laran. Tanba modalidade sira hotu-hotu ne'e, ninia inan ne'e mak atlétika ne'e. Tanba buat hotu iha. Entaun ita hakarak dudu atlétika ne'e iha eskola, tanba ne'e mak federasoens ho Ministériu Edukasaun iha servisu hamutuk oinsá mak atu introdús atlétika ne'e hanesan obrigatóriu iha eskola sira ba extracurricular. I profesór desportiva sira tenke hatene ida-ne'e. Entaun husi parte governu ho sira, organizasoens internasionais atlétika, ita diskusaun hela para se profesór sira-ne'e iha hotu. Entaun, Federasaun Internasionál Atlétika ne'e kooperasaun ho governu para ita halo formasaun ba profesór desportu sira. Para hatene oinsá mak hanorin labarik sira eskola. Ne'e mak agora inísiu hela ita halo. Espera katak neineik-neineik ho komunikasaun, ho difikuldade sira ne'ebé ita hetan, ita identifika, bele sai hanesan abitua ida ne'ebé mak ba eskola sira hotu hatene. Ho hanesan ne'e maka ita foin bele halo atividade regulár ba jogu eskolár kada tinan. Selae, por ezemplu, ita agora ita halo, ita atu bolu eskola sira, mai atleta la iha, labarik sira ba pratika ne'e la iha. Entaun ita komesa hahú ida-ne'e para eskola sira komesa iha ona atlétika ona, ba fó mai Ministériu Juventude e Desportu para fokus oinsá mak halo atividade jogu eskolár iha ita-nia rai. Ikus liu esperansa husi MJDAC nian relasiona ho Dili International Marathon tinan 2026? Ha'u espera katak eventus ne'e sei kontinua. I ha'u hanoin katak ha'u ko'alia ona ho prezidente mós atu tinan oin ne'e ita tau tan ninia prize ne'ebé di'ak para envolve ema barak liután husi internasionál. Maibé dala ruma ita Áfrika sira mak mai ita sempre lakon hela de'it, tanba sira-nia abitua ne'ebá. Maibé la'o tiha ita tenke koko oinsá mak ita atu kompete ho, ita-nia atleta nasionál sira kompete ho internasionál sira. Ne'e ita kontinua. Ne'ebé Dili Internasionál tenke sai ona hanesan sira, acara eventus desportivas prestíjiu iha ita-nia rain. Dan eventus ne'ebé regulár tinan-tinan akontese. Atleta internasionál hotu-hotu ne'ebé partisipa maratona hatene kona-ba ne'e, para sira bá rejistu. Atleta internasionál sira mós hatene kona-ba eventus ne'e, sira prepara an para sira kompete. Ha'u espera katak atleta ruma aban-bainrua Timor nian, nia kampeaun mundiál maratona ka, ou nia kampeaun iha SEA Games, Asian Games ou Olimpiade, tanba nia sai husi Dili International Marathon. Obrigadu barak ba ministru. Maluk sira, ida-ne'e mak entrevista ho Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Exelénsia Señór Nélio Isaac Sarmento, hodi partilla informasaun ba ita-boot sira kona-ba envolvimentu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura iha komisaun hodi realiza eventu Dili International Maratona tinan 2026. Maluk sira, nafatin mantein iha kanál Facebook no YouTube Agência Tatoli nian, hodi akompaña eventu Dili International Maratona ho kategoria haat ne'ebé ohin ami halo ona introdusaun ba ita-boot sira. Obrigadu. Timor-Leste nia atleta mós mesak profisionál. Parabéns, congratulations, thank you so much. Thank you, thank you. Iha mós husi nasaun Austrália. Ya, ne'ebé maluk sira hotu-hotu, ita orgullu boot tebes ba ita-nia atleta sira, ba sira-nia preparasaun tomak, vontade di'ak hodi bele luta, defende ita-nia nasaun ba iha Dili International Marathon tinan ida-ne'e nian, ba iha full maratona, rezultadu di'ak tebetebes, segundu lugar no mós terseiru lugar ba full maratona. No mós kuatru lugar, tuirmai kuatru lugar, monu nafatin ba nasaun Indo Timor-Leste! BRI, Fonte Sayang. Ya, ne'ebé maluk sira hotu-hotu, ita hetan ona rezultadu ba iha full maratona nian, primeiru lugar China, segundu, terseiru, mós kuatru lugar husi Timor-Leste. Nafatin ita sei hein rezultadu tuirmai husi ita-nia atleta sira. Sai tan lai mana? Mana sai tan lai mana? Orgullu ba joven timoroan sira ne'ebé mak halai luta ba imi-nia saúde mós, loos ka lae? Parabéns, mana. Ya, ita-nia atleta sira barak tebetebes ne'ebé mak nadodon tuir malu mai ne'e. Mai nafatin finish line, mana, mai de'it, mai de'it, labele moe. Ya, ekipa, mai de'it, mai de'it. Ekipa husi Pegadaian BRI. BRI. No Pegadaian Timor-Leste. No mós ita iha Pertamina International SA Pizza. Ya, ita simu tan husi Paralympics nian. Paralympics nian, ita foin terima kasih maka'as ba ita-nia biin ne'e. Paralympics, parabéns, mana. Parabéns. Oh my gosh. Furak tebetebes, imajen ne'ebé furak, motivasaun ba ita hotu. Parabéns, mana, maun sira. Congratulations to all of you. Thank you so much. Parabéns, mana. Ya, mai finish line, señór sira, maun sira. Tama mai finish line, to'o remata. Ne'ebá husi ekipa ne'ebé mak sai hotu ne'ebá ona. Okay, no worries. Just do it. Ai, parabéns, ne'e husi ne'ebé? Oh, no, baby. We want to mention your name, but can't. No words in there. Parabéns, mana. Ne'e ekipa husi ne'ebé? Pertamina International SA Pizza. Foti. Ya, dala ida tan parabéns ba señór, señora sira ne'ebé partisipa mós. And the next one, we still have the team from the Telemor. Telemor. Hea Kleur. Loke dalan lai. Maun, labele korta lai. Dala ida tan ba primeiru lugár iha full marathon nian, ohin monu ba nasaun Republic of China. Hanoin, parabéns, hanoin. Fuuk naruk kapás, fuuk halai mós husik. Kapás. Fuuk hanesan ne'e só husik. Cinderela Timor-Leste. Husik anin hu. Ah, berarti. Hai, mana? Wow, parabéns. Powerful loos. Wow, Pertamina Internasionál tan. Ita fiar katak iha tinan oin mai ba Dili International Marathon, instituisaun hotu-hotu bele partisipa iha fun run ne'e atu bele halo rame liután. Wai, alegria. Mai finish line, maun. Mai de'it finish line. 465. Wow! Basa liman lai ba fuuk naruk. Wow! Parabéns, mana. Nafatin, ida-ne'e mak Telemor nian ikus nian karik. Husi Telemor. Dili International Marathon tinan 2026 partisipa husi atleta rihun resin ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Atleta hirak-ne'e mai husi atleta nasionál no internasionál. Ne'ebé iha kategoria haat ne'e envolve mós timoroan no mós ema estranjeirus ne'ebé hola parte ativu iha eventu Dili International Maratona. Maluk sira, daudaun ne'e marka ona mós prezensa husi atleta internasionál husi Estadus Unidus Amérika, señór Caleb, ne'ebé mós hola parte iha eventu Dili International Maratona iha Run Fun ho distánsia kilómetru 5 ne'ebé hala'o iha kapitál Dili. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós ba ita-boot. Di'ak, sente di'ak, forsa. Ohin Caleb mós envolve ka partisipa iha kompetisaun Dili International Maratona iha kategoria Run Fun nian. Sin. Ha'u, primeiru ha'u planu atu halo be ida 21 kilómetru, maibé komu ha'u la konsege rejistu, entaun ha'u hanoin atu mai hanesan halo divertimentu de'it ho kolega sira. Hatene informasaun kona-ba Dili International Maratona ne'e, tanba saida maka ita-boot interese atu hakarak rejistu? Desde tinan kotuk ha'u hatene ona katak kada tinan iha maraton. Depois tinan ida-ne'e ha'u rona husi kolega barak ne'ebé treinu atu tuir maraton. Husi sira hanesan influénsia ida mai ha'u atu mós haka'as an, komesa treinu hodi bele mós halai. Bainhira ita-boot la konsege rejistu, maibé ita-boot iha foti desizaun dehan bele partisipa iha Run Fun. Antes ita-boot partisipa iha Run Fun ne'e, karik ita-boot mós antes ne'e halo treinu ka preparasaun ne'ebé ita-boot tenke iha bainhira atu kompete ho atleta sira seluk? Sin, loos duni, ha'u karik ha'u la badinas liu, maibé semana ida ha'u halai dala rua, dala tolu, hanesan ne'e, 5 kilo, to'o naruk liu ha'u halai 8 kilómetru. Ho treinu sira ne'ebé ita-boot halo ne'e, ita-boot sente katak ha'u mós bele ona atu tuir Dili International Maratona? Sin, atu ko'alia onestu, ha'u mós muta, ha'u halai to'o ha'u muta, maibé ha'u hakarak koko nafatin ne'e de'it, ya. Lakon vontade. Lakon vontade ida. Lae. Muta, depois mai kontinua fali. Mai kontinua fali tanba, maske ita terus, ita sente susar, maibé buat halai ne'e hanesan buat ne'ebé di'ak ba ita-nia saúde, no mós halo ita vontade atu halo buat seluk tan. Saida maka inspira ita, ka sé maka inspira ita atu tuir kompetisaun ida-ne'e? Ha'u-nia kolega sira inspira ha'u. Depois, husi eventu ne'e mós inspira ha'u, ha'u haree nia promosaun, ha'u haree nia susesu husi tinan kotuk katak agora Dili mós iha maratona ida ne'ebé ita haree hanesan ofisiál loos, nivel aas, ita tuir maratona ida full nian, ida kompletu nian, ita mós bele hetan kualifikasaun atu halai tuir be seluk, ne'ebé ne'e mós hanesan buat ne'ebé inspira ha'u atu. Antes ne'e karik, antes iha mai Timor-Leste hodi ohin partisipa iha Dili International Maratona ne'e. Antes ne'e iha Estadus Unidus Amérika karik sempre ka tuir beibeik ona kompetisaun kona-ba ida maratona ne'e? Ha'u uluk iha eskola sekundária, ha'u mós halai hanesan desportu ida. Depois de sai eskola, ha'u halai tinan rua maibé depois de ida-ne'e, ha'u foka liu ba ha'u-nia estudus, ha'u-nia eskola ne'ebé kleur ona ha'u ladún halai, ha'u ladún bokan, maibé mai Timor tinan ida-ne'e, ha'u komesa hanoin tenke iha mudansa. Entaun ha'u treinu uitoan para ha'u-nia isin bele di'ak, ha'u-nia kakutak mós bele la'o di'ak. Mai Timor sente interesante hakarak loos tuir Dili Maratona? Sin, sente interesante loos, ohin ha'u apresia loos sira hein iha dalan ninin, ha'u halai, ha'u hakfodak ema fó ha'u pateka. Ha'u kontente loos, yeah. Ema fó pateka tanba haree ita halai labele ka? Karik, dala ruma sira haree ha'u hanesan iis boot ona, pasti malae presiza han pateka ajuda, mas ha'u mós apresia loos tanba ne'e mós fó forsa ha'u, para ha'u bele halai to'o hotu. Bainhira ita-boot partisipa iha abertura ohin nian, saida mak ita-boot sente halai no sente iha dalan kona-ba Dili International Maratona? Primeiru ami la'o ba iha starting line, deskulpa Tetun, ha'u ladún hatene dehan saida. Ami la'o hamutuk ho labarik husi be eskola primária, pré-sekundária, sekundária. Ne'e mós inspira ha'u, halo ha'u sente kontente loos tanba haree labarik mós iha vontade, mós iha interese atu halo ezersísiu atu tuir maratona, maske kilómetru 5 de'it, maibé sira mós iha interese, sentimentu hanesan komunidade ida, ami bele halai hamutuk, ne'e halo ha'u kontente la halimar. Iha tinan ida-ne'e Kaleb la konsege rejistu iha kilómetru 21 no mós kilómetru 40 resin. Maibé iha tinan oin iha esperansa karik sei iha Timor karik hakarak atu rejista iha distánsia ne'ebé hanesan meia no mós full maratona ne'e? Ha'u sente ba oin tenke iha mudansa duni. Ne'ebé maske tinan ida-ne'e ha'u la konsege, se karik keta ha'u iha ne'e tinan oin, ha'u iha duni hanoin atu tuir be ida kilómetru 21 nian. Kaleb, nia haree kona-ba Dili International Maratona nia benefísiu ba Timor-Leste ne'e maka ida oinsá? Ha'u sente benefísiu iha liuliu ba iha parte inspira joven, ami joven, atu haree kuidadu ami-nia saúde. Ha'u mós kada dadeer, kalan-kalan ha'u haree joven tantu malae, tantu timoroan, halai, halo ezersísiu, hadi'a isin, hadi'a saúde, ne'ebé, ne'e buat di'ak, tanba dala ruma ema bele hanoin katak maratona ne'e hanesan buat ne'ebé estranjeiru sira-nian. Maibé ita haree katak timoroan mós iha interese barak atu halo ida-ne'e. Labele lakon, eventu hanesan ne'e inspira ita hotu no halo ita atu hatene katak ita hotu ema ne'ebé iha isin ne'ebé atu hanesan de'it. Presiza ezersísiu, presiza book an, no eventu hanesan ne'e inspira ami joven atu bele hadi'a ami-nia an, atu bele mós kontribui ba futuru. Obrigadu, Kaleb. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho atleta husi Estadus Unidus Amérika ne'ebé ohin partisipa iha eventu Dili International Maratona ho nia kategoria Fun Run distánsia kilómetru 5. I foufoun nia hakarak atu rejistu iha distánsia meia maratona, maibé la konsege. Maibé nia esperansa katak iha tinan oin nia bele partisipa. Tanba ne'e ita espera katak ho eventu sira hanesan ne'e sei promove di'ak liután Timor-Leste iha mundu internasionál no mós sira seluk tan. Ami-nia obrigadu barak ba ita-boot. Once again, ladies and gentlemen, for those who want to join for the Zumba section, please join with us in front of the Presidential Palace. Ba sira ne'ebé hakarak atu join Zumba, halo favór, bele hakat ona ba iha palásiu oin, iha parte laran. We will have a Zumba session. Congratulations, Mister. Zumba session in front of the Presidential Palace. No mós ita nafatin iha Tiu Alcino iha ne'e, ba iha kategoria Special Olympic ka Paralympic, basa liman maka'as. Parabéns, apá. Ne'ebé mak halai husi uluk to'o agora, ya. Hadomi, klamar isin-lolon ba tiha ona iha atleta nian, ba tiha halai, running. Ne'ebé Tiu Alcino nu'udar motivadór ba ita hotu. Nia nu'udar mós terseiru kampeaun iha World Summer Game Shanghai, China. Terseiru lugar, ya. Ya, ne'ebé halai kedas husi ita hotu hatene, husi Tiu Alcino sei idade natoon hela to'o agora, nafatin halai, ya. Ne'ebé hadomi profisaun, hadomi talentu tomak. Hanesan mós, hanesan ohin ha'u mensiona katak motivadór ba ita hotu. Who's coming next, guys? No mós ida-ne'e full or half? Parabéns, maun. Iya, ita-nia atleta sira seluk daudaun ne'e komesa tama ona mós iha finish line. Ba atleta hotu-hotu husi kategoria tolu nian, dala ida tan ne'ebé mak la tama iha kategoria manán-na'in ka vensedór, ita-boot sira ne'ebé mak tama on time ba iha finish line, sei nafatin simu medalla bambu. Parabéns, parabéns. Sai, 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 sai. Ya, parabéns, maun. Indonézia. Ya, ita fó tuir ba sira maka'as lai ba mana ne'e. Congratulations. You done your job. Great job. Oh my gosh. Ya, maluk sira hotu-hotu, informa ba ita-boot sira dala ida tan katak ita-nia kategoria half marathon, feto no mós mane, ita hetan ona rezultadu, primeiru lugar to'o terseiru lugar ba feto no mós mane nian, no mós agora daudaun ita nafatin hein primeiru lugar loos ona, ba feto no mós mane ba iha full marathon, ita sei nafatin hein ba iha segundu lugar, terseiru lugar, full marathon kategoria feto. No mós sira seluk nafatin antuzias, vontade di'ak tebetebes atu to'o iha finish line. 21 mós barak mak seidauk to'o iha finish line. Sira ne'ebé mak uza fita sira-ne'e. Thank you so much to everyone just coming from the very various country. Thank you so much. Welcome again to Timor-Leste. We are very appreciate. Ita basa liman maka'as lai ba ita-nia mana sira ema hotu. Ya, ida-ne'e mak ita-nia maun husi full marathon nian Timor-Leste. Parabéns, maun. Cruz Vermelha. Marathon, ohin ita-boot sira asiste ona kompetisaun Dili Internasionál Maratona tinan 2026 ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál ho kategoria haat. Kategoria haat ne'e maka ohin ami introdús ba ita-boot sira katak full maratona ho distánsia kilómetru 42, meia maratona ho distánsia kilómetru 21, kilómetru 10 ba eventu para atleta. No mós ikus liu maka Run Fun ne'ebé partisipa másimu husi komunidade sira ho distánsia kilómetru 5. Eventu ne'e daudaun ne'e remata ona, maibé maluk sira, iha loraik sei iha atribuisaun prémiu ba manán-na'in sira ne'ebé ohin konsege sai hanesan vensedór ba iha eventu Dili Internasionál Maratona, kompostu husi atleta timoroan no mós internasionál, ho nia prémiu no medalla ne'ebé sei atribui husi Prezidente Repúblika, Governu no mós sira seluk tan iha Palásiu Prezidensiál. Tanba ne'e Tatoli IP sei halo live streaming iha oras loraik nian, bainhira atribuisaun prémiu ne'e realiza iha arredores Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili nian. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál nian hodi transmite ba ita-boot sira kona-ba eventu Dili Internasionál Maratona, hato'o loron di'ak i adeus.